Te ne ui kiate au pea te u tali, te u ʻiate ia ʻi he mamahi. Te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi, te u ʻai ʻa e moʻui fuoloa ke ne topono ai, pea te u tuku ʻene mātā ʻi heʻeku fakamoʻui. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, ʻaʻele pea mo māfimafi ʻa e ivi ho kelesi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi kamata ʻaki ʻetau malanga ki he ʻEiki, ko e 596 ʻo e himi. 596. Sīsū, ʻafeitaulalo ē siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē ko e kau muli kimautolu, ko e sola mo e vūlangi pē, ka maʻu e fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Veesi fakaʻosi. Sīsū, ko homau fakaaʻu ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana ʻo e fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Tuʻi toputapu, tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻoatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku mau hū atu, ko e toko tolu, ko e taha pē. Ko e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku mau punou pea mau hū, fai ʻo fakahīkihiki mo fakalāngilangi, he ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ʻi ho taloni, he maama taʻetaʻea. ʻI hono ʻai ha taha kuo ʻilo ʻa e ʻOtua, kuo taumamaʻo atu pea taʻemahakulea. Ka ʻoku mau punou pea mo e loto ʻapasia moʻoni, kau fakataha mo e kau selafimi mo e houʻeiki ʻo langi, ʻo mau fuʻumata ko ʻemau mamalu ki ho fofonga maʻahai. Ko e ʻAfiona ko e māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni ange fau. Ka ʻoku mau ʻilo ʻe ʻOtua ko e kau angahala kimautolu, pea ʻoku taʻetaau ke mau hū kiate koe. Kae fakafetaʻi he ko hoʻo ʻofa naʻe tukualangi mo hono masani, kae hifo ho ʻAlo ʻo ne pekia, ko ia ko kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake, ʻe Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he maama, he naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. ʻIo, faingofua ke ke tō he tau kae hao ʻa e tangata, ʻo faingofua ho mate ʻau ʻi haʻamau tō ki mali. Pea ko ia ʻemau hula atu ʻe ʻOtua ʻi ho ʻAlo mo ʻene feilaulau naʻe fai ʻi Kalevale, pea tafe ʻa hono taʻataʻa ke fakamaʻa ai ʻemau ngaahi hia, kae fakafoʻou ʻemau kovinānite he fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni, ke mau toe kau fakataha mo haʻa fafine ʻi he tali ui ko au ʻe ʻEiki, fai mai haʻo fekau. Pea mau fakafetaʻi mo fakamoʻoni ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ʻilo pe te mau tuʻu ʻi fē he efiafi ko eni ke fai ai ʻa e fakamālō pea mo e lotu kiate koe. Ka mau hūfanga pē ʻia Sīsū Kalaisi, pea fakafetaʻi ai ʻemau moʻui pea mo e tōkanga ngoue ʻo nouti. Mau fakafetaʻi ko e ʻaho tapu ko e taha ʻi he fitu pē. ʻE mālōlō mei he ngaahi ngāue ʻaho ngofua ka mau kau fakataha mo haʻa Kalisitiane ʻi Saione, ke fai ai ʻemau feohi pea mo e ʻAfiona, ke fakafetaʻi ʻa e ʻofa mo e tāpuaki ʻoku ʻinasi ai ʻa e tōkanga ngoue, ʻo kei lau maʻuiʻui pē ʻa e tuliki ʻe fā ʻo e potungāue ʻo nouti. Laumālie Lelei pē ʻa e ʻEiki ke tantu ʻa e kau māfana ʻo houʻeiki. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pea putuʻi huo kau māfana ʻa matāpule, ʻa e tangata ʻi he setuata kau mā hono fale, ʻo setuata mālōlō kau mā hono fāmili. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pea faifale ʻa e tangata, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi vāsi koula ʻo e siasi. Talavou pea mo e finemui ʻoku mau aʻusia ki he efiafi ko eni, pea mo ʻemau fānau. Ko e fiefia, ka ko e fiefia ʻemau fakaikuna e māhina ko eni, ka taku ko e māhina ʻo haʻa fafine. ʻEmau fanongoa e tali ui ko au ki he ʻAfiona mo e fakafetaʻi ʻi he tauhi haohaoa kuo fai ki siʻi ngaahi faʻē fita ʻo e siasi. ʻE mau ʻinasi kotoa ai. He ko koe ʻoku ke pule ʻauniu ʻi he ʻunivēsi ko eni. Pea ke pule ki heʻemau moʻui. Pea fakafetaʻi naʻa ke ʻikai ke tuku ʻo fakatatau hoʻo ʻofa ki heʻemau ngāue, ka naʻa ke ʻuluaki ʻofa mai pē kiate kimautolu. ʻEiki, mau hanga atu ko ia ko e potungāue pea mo e ngaahi fatongia kuo ui kimautolu ki ai. Siate folau ʻo e māhina ko eni, ʻoku ui kimautolu ke mau nofo feʻofoʻofani ʻi he community. Ko e finangalo pē ia ho ʻAlo ʻene hifo ki māmani. Naʻa ne ʻalu holo pea ne fononga holo ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē. Pea ne fakatapui ai ʻa kinautolu ke hoko ko ʻene kau ako. Pea nau kau fakataha ʻi he malangaʻi ʻa e folofola, ʻa e fakamoʻui ʻa e kau mahaki. Pea fai ai ʻa e ngaahi mana kehekehe. Pea ʻi heʻene pekia, fakafetaʻi, naʻe hoko atu ʻe he kau ako ʻa e malangaʻi ʻo e kosipeli. Mau lavenga monū ai he ngaahi ʻaho ko eni ʻa e tāpuaki, ʻa e hoko mai ʻa e kosipeli ko e fakamaama kiate kimautolu. ʻE ʻikai ke fuli pē ai e ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi māmani ko eni. Talu pē mei he ʻuluaki mātuʻa pea mo e hoko mai ʻa e fili pea mo e angahala. ʻO nau maʻu ʻa e moʻui ʻa e tangata naʻa ke ngaohi ke haohaoa. ʻA e fakafetaʻi ʻe ʻOtua kuo ke tuku mai ʻa Kelesi Tomuʻa ke fai pē ʻa e tuki mo nonofo ʻa e folofola pea ulo mai hoʻo maama ke fakamaama ki kimautolu. Ka ko ia ʻe ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, mau kau fakataha pea mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻomi kimautolu ki he ʻaho lelei ko eni. Ke mau fononga ai, ke mau fononga pilikimi mei taimi ki ʻitāniti. ʻI he taki fononga ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻe hoko ai ke kano, ke ne hanga ʻo huluhulu kimautolu, ke mau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ki he moʻui taʻengata. Ka ko ia ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi, ka ko e toe kole ʻOtua faitāpuekina ʻa e tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā hono fale, sētuata mālōlō pea mo e tuʻu tafaʻaki ʻi he poupou ʻi he ngāue ʻoku fai. Tuku pē ʻOtua ke ʻomi ha tāpuaki ki honau loto fale, ha moʻui lelei. ʻI he hoko pē ko e kau kui poutuliki ʻi he fāmili pea mo e siasi. Fakaola ai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fakahoko ai ʻa e ngaahi ngāue. Ke tuku ʻOtua ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Hanga ia ko e faʻahifale ʻa e tangata. Siʻi ngaahi tamai, ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili, hoko kinautolu ko e taki. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua, ʻi he fakahoko ai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Faitāpuekina ngaahi husepāniti ka ko e tamai, ʻi he taki e fāmili ke nau kei maʻu ivi, maʻu moʻui lelei mei he ʻAfiona. Fataki ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē. ʻO hanga ʻo tauhi ʻa siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē. Mineti kae ʻumaʻā Lātū, Malaea kae ʻumaʻā siʻi kau ngaahi faʻē. Mau hanga atu ʻOtua ke fakaivia ʻo ʻomi ha moʻui. Faitāpuekina kinautolu ʻi he tuʻu tafaʻaki poupou ki he ngaahi husepāniti. Hoko ko e faʻē fita ki he fānau. ʻE kei fakamāʻopoʻopo pea fai ai hono akonekina kinautolu. ʻE tuku ke nau kei tuʻu maʻu ʻenau falala ʻiate koe. Ke fai melangina honau faitāpuekina. Tāpuekina pea fakamonūʻia. ʻO hanga ʻo tauhi ʻa e talavou mo e finemui. ʻA e vaʻa hala, ʻa e hala fononga, ʻikai ke faingofua. Ulo mai hoʻo maama, pea taki kinautolu ʻi he hala ʻoku totonu. ʻA e tuku pē ʻOtua ke nau muʻomuʻa ʻa e ʻAfiona ʻi heʻenau moʻui. Ke nau fili ʻe ʻOtua ke nau tauhi kiate koe. Pea te ke fakahā pea fakafaingofua. Siʻemau fānau tupuni ʻe ʻOtua. Ko e kahaʻu ia ʻo e fāmili mo e siasi. Mau tekaki ʻo hapai ki he ʻAfiona. Ke fai melangina honau faitāpuekina. Tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau fiefia mau kau fakataha pea mo Kefi Fa'avae. Naʻe fai pē ʻa e feinga pea mo e fakaʻamu ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni. ʻE mau kau fakataha ʻi Saione ʻoku mau fiefia. Ko lau mai ka ʻuhi ko e tamai pea mo e faʻē, feʻiloaki pea mo e fāmili. Fakafetaʻi naʻe fakaava e ngaahi matapā kotoa pē. Ke siʻi lava mai ai ʻa e folau. Pea pehē kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi Saione. ʻI he ngaahi faingataʻa fakasino. ʻEiki, kau mai ʻa e ʻAfiona. Kae fakamoʻui pea tuku ke fai melangina. Nau fakaivia. ʻE falala pē kiate koe ʻOtua. ʻIkai siva ʻemau ʻamanaki. Ko e ʻafio ʻa e ʻAfiona ko ʻImanuela. Ke ʻafio he potu kotoa pē. Mau hanga atu ia ko e community. Ia mo e māmani ko eni. Ke mau nofo melino pea mau nofo feʻofoʻofani. Meʻa ʻoku kehekehe ʻemau fakakaukau. Kehekehe ʻemau ngaahi ʻulungaanga mo ʻemau ngaahi tōʻonga. Mau ʻomi mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ke finangalo ke mau ʻi he community ko eni. Moʻoni pē ʻa e lea naʻe fai ʻe Fale ʻi loki ʻolunga. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ko e fānau, ke mou feʻofoʻofani. Ko e uki ia ʻo e ʻaho ko eni pea mo e kaveinga ʻo e māhina ko eni. Ke mau nofo feʻofoʻofani, ke mau nofo melino, ke mau lotu ʻo tekaki ki he ʻAfiona. Ha māmani fiefia, ha māmani nonga, ha māmani ʻoku tauʻatāina mei he angahala. Ka mau tafoki ʻo tui ki he ʻAfiona. Hangē pē ko e talanoa ʻi he kosipeli ʻi he ʻaho ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e tangata koloaʻia pea naʻe ʻi ai ʻa e masiva. Pea ʻilonga hona faikehekeheʻanga ʻo ʻena moʻui. ʻA e ʻaho ʻo e mate. Pea toki hā ai ʻa e toka ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona ʻi he tokotaha naʻe hoko ʻo fakamaʻulaloʻi ʻa ʻene moʻui, ʻa e tokotaha naʻe fakahaohaoaʻi ʻa ʻene moʻui, ʻa e tokotaha naʻe fai ki ho finangalo. Ko ʻemau fakaʻamu ʻemau lotu mo ʻemau hū he kiʻi potu koeʻuhi ko eni. Ke hoko mai ha ʻaho foʻui ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻO mau kau fakataha ʻi he hapai ʻo e kau ʻāngelo kia ʻĒpalahame. Ke mau fiefia ho fofonga ʻofa. Ko ia ʻOtua ʻe lotu pea mo e hū. Ke kau mai ʻa e ʻAfiona ki heʻemau fakafeangai ʻoku fai. Ke tuku ke hōifua mai ʻa e ʻAfiona. Ke lea, ke fakakaukau. Pea mo hoʻo kaunanga ʻoku vilingia ʻi moʻunga. Ko e tangata ko e meʻa vaivai ka ko hoʻo kau mai ʻe ʻOtua. Ke ke fakahoko ʻa e folofola ʻi he sino pea mo e leʻo. Ke tuku ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kimautolu. Fakalahi ʻa ʻemau tui. Ke fakalahi ʻa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. ʻEmau ʻofa ki homau kaungāʻapi. Tona mai fatongia ʻa e ʻaho ko eni. ʻA e pōlotu fakafetaʻi ʻo e kātoanga tuku moʻui kuo mau fakaikuna. Ka mau ikuna ʻi he hā ke mau tali mai. ʻI he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ke fai ai ʻa e fakamanatu e taʻu ʻe 60 mālō. ʻA e hoko ʻa e potu ngoue ko eni he kiʻi community ko eni. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua naʻe ngaahi moʻui. Naʻa mau ʻilo ai ʻa e ʻOtua. ʻA e folofola naʻe malangaʻi mei he tuʻunga malanga ko eni. Naʻe hoko ia ko e akonaki mo e fakalotolahi. ʻI he taimi naʻe hoko mai ai ʻa e kovi. ʻIkai ngata ai ʻOtua mau fakafetaʻi. Ko e fakatiliʻoa naʻe fai ʻe ho siasi. ʻA e kātoanga tuku moʻui. Naʻe fai ʻaki e loto mo e laumālie. Ke ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. Naʻe foaki ʻo hangē ko e fefine naʻe foaki ʻa ʻene kiʻi peni ua. Naʻe ʻikai toe tuku ha meʻa. Foaki e ʻiloʻilo pau. Ko koe naʻa ke foaki. Ke fai tāpuekina ia. Ke fai ʻaki ʻa e ngāue ʻi he sino hā mai ko e siasi. Fāngai fakamai ʻa e ʻOtua. Tau kau mo e ʻAfiona ʻi he malanga mo e lotu ʻoku fai he ʻaho ko eni. Maʻu atu ʻa kimautolu ki he taloni ʻo e kelesi ʻi fai ai ʻemau fakamāʻopoʻopo. ʻI he huafa pē taha ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, 91 Ngaahi Saame, tau lau fetaliaki mei he veesi ʻuluaki ki he veesi ono. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko e kula kia Sihova, ko hoku hūfanga ia, ko hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Tā ko e hele ʻa e tuli manu te ne fakahaofi koe mei ai, pea mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻakai mai. Te ne ʻufiʻufi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke tohi ʻi hono lalo fakapapau. Ko ʻene fai moʻoni ko ha pā mo fakaū. ʻE ʻikai te ke manavahē ki he nānunga ʻo e pō, pe ki he ngahau ʻo punaʻaho. Ki he mahaki ʻoku hāʻele ʻi he taʻehā, ki he fakamate ʻoku tuʻusi hoʻatā. ʻĒmeni. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, 3 ʻa e vahe, veesi 1 ki he 3, hiki ki he 6, ki he 15 ʻo e veesi. Selemaia vahe 3, veesi 1 ki he 3, veesi 6 ki he 15. Ko e folofola naʻe hoko kia Selemaia meia Sihova, ʻi hono 10 ʻo e taʻu ʻo Setekaia ko e tuʻi Siuta, ʻa ia ko hono 18 taʻu ʻo Nepukanesa. Mei he taimi ko ia naʻe kāpui ʻa Selusalema ʻi he tau ʻa e tuʻi Pāpilone, pea ko Selemaia ko e palōfita naʻe moʻu tāpunia ʻi he lotoʻā ʻo e taʻate, ʻa ia naʻe ʻi he fale ʻo e tuʻi Siuta. He kuo tāpuni ia ʻe Setekaia ko e tuʻi Siuta, ʻene pehē, Ko e hā ʻoku ke fai palōfisai ai ʻo ke pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova, Ko au ē te u ʻatu ʻa e koloni ki he nima ʻo e tuʻi Pāpilone, pea te ne puke ia? Pea pehē ʻe Selemaia, Naʻe hoko kiate au ʻa e folofola ʻa Sihova ʻo pehē, Sini, ʻoku haʻu kiate koe ʻa ʻAnameli foha ʻo Salumi, ko e tokoua ʻo hoʻo tamai, ke fakatau muʻa moʻou ʻa e konga vao ʻoʻoku ʻoku ʻi ʻAnatoti, he ko e koeli totonu koe ki he huhu. Pea haʻu kiate au ki he lotoʻā ʻo e taʻate ʻa ʻAnameli, ko e foha ʻo e tokoua ʻo ʻeku tamai, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. Pea ne pehē mai kiate au, Fakatau muʻa ʻa e konga vao ʻoʻoku, ʻa ia ʻoku ʻi ʻAnatoti, ʻi he fonua ʻo Penisimani. He ko koe ʻa e hako totonu, pea ko koe ʻa e koeli, fakatau ia moʻou. Pea u ʻilo ko e folofola ʻa Sihova ia. Ko ia naʻa ku fakatau ai ʻa e konga vao ʻi ʻAnatoti meia ʻAnameli, ko e foha ʻo e tokoua ʻo ʻeku tamai. Pea naʻa ku fua kiate ia ʻa e paʻanga ko e sikeli ʻe 70 ʻa e siliva naʻe lau. Pea naʻa ku tohi ʻa e meʻa ʻi he tohi, pea u silaʻi ke maʻu, pea u kumi ha kau fakamoʻoni, pea naʻa ku fua kiate ia ʻa e paʻanga ʻi he meʻafua. Pea naʻa ku toʻo ʻa e tohi fakatau, ʻa ia naʻe silaʻi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamatala mo e ngaahi tuʻutuʻuni. Pea mo ia naʻe ava, pea u ʻatu ʻa e tohi fakatau kia Paluki, ko e foha ʻo Nelaia, foha ʻo Maseia, ʻoku sio ki ai ʻa ʻAnameli, ko e tokoua ʻo ʻeku tamai. Pea u sio ki ai ʻa e kau fakamoʻoni naʻe ʻai honau hingoa ki he tohi fakatau, ʻoku sio ki ai foki ʻa e kau Siu kotoa naʻe nofo ʻi he lotoʻā ʻo e taʻate. Pea u naʻinaʻi kia Paluki ʻi honau ʻao ʻo pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Ke ke toʻo ʻa e tohi fakatau ko eni, ʻa e tohi kuo silaʻi mo eni ʻoku ava, ʻo tuku ki ha ipu ʻumea, koeʻuhi ke tolonga fuoloa. He ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻE toe fakatau fale, mo ni konga vao, mo ni ngoue vaine ʻi he fonua ko eni. ʻĒmeni. Hoko atu pē ki heʻetau ʻipiseli, 2 Tīmote vahe 6, veesi 6 ki he 19. 2 Tīmote vahe 6, veesi 6 ki he 19. Ka ʻoku moʻoni, ko e meʻa fakakoloa ʻaupito ʻa e lotu moʻoni, ʻo ka ō mo e loto topono. He talaʻehai naʻa tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai ke tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Pea ʻi heʻetau maʻu ʻetau meʻakai mo e kofu, te tau feʻunga pē ʻi he meʻa ko ia. Ka ko kinautolu kuo pau honau loto ke koloaʻia, ʻoku nau tō ki he ʻahiʻahi mo e tauhele, mo e ngaahi holi kehekehe, ʻa ia ʻoku fakasesele, pea ko e meʻa ʻoku te lavea ai, ko e faʻahinga meʻa ʻoku nau lōmekina ai e kakai ki he ʻauha mo e malaʻia. He ko e ʻofa ki he paʻanga, Ko e aka ʻoku tupu mei ai ʻa e ngaahi kovi kotoa pē. Pea ko e niʻihi ʻenau ala ki he meʻa ko ia kuo nau hē mei he lotu, pea kuo nau hokohokaʻi ʻaki ʻa kinautolu ʻa e ngaahi mamahi lahi. Ka ko e tangata ʻo e ʻOtua, hola mei he ngaahi meʻa pehē, ka ke tuli ki he faitotonu, ki he lotu moʻoni, ki he tui, ki he ʻofa, ki he kātaki, ki he angavaivai, tau ʻa e tau lelei ʻo e tui, puke ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ne ui koe ki ai, pea naʻa ke fai ʻa e tukupā lelei ʻi he ʻao ʻo ha kau fakamoʻoni tokolahi. Ko e ʻOtua ē ʻa ia ʻoku ne tauhi ʻa e moʻui ʻa e meʻa kotoa pē, mo Kalaisi Sīsū ʻa ia naʻa ne fakamoʻoni ki heʻene tukupā lelei ʻi he pule ʻa Ponitio Pailato. ʻOku ou naʻinaʻi atu ke ke tauhi ʻa e fekau ke taʻemele mo taʻefaʻalauʻi, ʻo aʻu ki he fakahā mai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te ne fai ʻi hono ngaahi taimi totonu. ʻEne ʻAfio ko e pule mohu monūʻia mo tāfataha, ko e Tuʻi ʻo kinautolu ʻoku tuʻi, mo e ʻEiki ʻo kinautolu ʻoku ʻeiki, ʻa ia ʻoku ʻaʻana tokotaha pē ʻa e taʻefaʻamate, ʻEne ʻAfio ʻi he maama taʻefaʻafotuaki, ʻa ia ʻoku teʻeki ke mātā ʻe ha tangata, pe te ne lava ke sio ki ai. Ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e fakaʻapaʻapa, pea mo e pule taʻengata. ʻĒmeni. Ke ke naʻinaʻi kiate kinautolu ʻoku koloaʻia fakaemaama ko eni, ke ʻoua te nau anga hiki, ʻumaʻā ke tuʻu ʻenau falala ki he koto taʻemaʻu, ka ko e koloa, ka ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e meʻa kehekehe ʻo fuʻu lahi maʻatau fiemālie ai. Naʻinaʻi ke nau ngāue ʻaonga, ke nau koloaʻia ʻi he ngāue lelei, ke nau nima homo ʻo anga fie tokoni, ʻo nau faʻo ʻaki ai maʻanautolu ha tuʻunga lelei ki he ʻamui, koeʻuhi ke nau puke ki he moʻui moʻoni. ʻĒmeni. Ka ko e Kosipeli ʻo e efiafi ni, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Luke, 16 ʻo e vahe, veesi 19 ki he 31. Ko eni, tokua ko e tangata ʻe taha naʻe koloaʻia, pea naʻa ne ʻai maʻu pē ʻa e kofu kulokula mo e lineni mahuʻinga, pea ne kai kātoanga ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ai mo ha motuʻa masiva, ko hono hingoa tokua ko Lāsalosi. Kuo lī atu ia feʻunga mo e hūʻanga ʻo e fale ʻo e matāpule, ko e tokotaha naʻe papala fuku. Pea fakaʻamu ia ke ʻomi ʻa e ngaahi meʻa naʻe ngangana mei he tēpile ʻa e koloaʻia ke ne mākona ai. Ka ko e fanga kulī foki naʻa nau ʻomi ʻo ʻemohia hono papala. Pea faifai pea pekia ʻa siʻi masiva, pea fata ange ia ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Naʻe pekia foki ʻa e matāpule koloaʻia pea tanu. Pea ʻi heʻene Hētesi naʻa ne hanga hake ke vakai, he kuo ne moʻua ʻi he ngaahi mamahi, pea ne ʻilo ʻa ʻEpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu, pea mo Lāsalosi ʻoku faʻaki ki hono fatafata. Pea kalanga ʻe ia ʻo ne pehē, ʻAlā ʻEpalahame, ʻaloʻofa kiate au, mo ke fekau mai ʻa Lāsalosi ke ne unu hono muʻa tuhu ki he vai, mo fakamokomoko hono ʻelelo ʻoʻoku, he ʻoku ou mamahi ʻi he afi ni. Ka ka pehē ʻe ʻEpalahame, Ngaʻata, manatu naʻa ke maʻu kātoa ʻa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. Pehē foki naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi. Ka ko eni, ʻi he potu ni, ʻoku ke maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. Kae ʻumaʻā ʻi he vahaʻa ʻo nautolu mo koe ʻoku ʻi ai ha fuʻu vanu, kuo maʻumaʻuluta hono fokotuʻu, koeʻuhi ke ʻilonga kinautolu ʻoku fie ʻalu atu mei heni kiate kimoutolu, ke ʻoua te nau lava. ʻUmaʻā ha laka mai kiate kimautolu mei heni. Pea tali ʻe ia, Kapau ko ia, pea ko ʻeku kole kiate koe, ʻalā ke ke fekau ia ki ʻapi ʻo ʻeku ʻeiki. He ʻoku ʻi ai hoku fototehina ʻe toko nima, koeʻuhi ke ne lea fakapotonu kiate kinautolu, ke ʻoua naʻa toe haʻu mo kinautolu ki he potu mamahi ko eni. Ka ka pehē ʻe ʻEpalahame, ʻOku nau maʻu ʻa Mōsese mo e kau palōfita, nau tokanga muʻa ki he ngaahi tohi ko ia. Ka ka pehē ʻe ia, Fakamolemole, ʻalā ʻEpalahame, Ka ʻo kapau ʻe ʻalu ange ha taha ʻiate kinautolu kuo pekia, kuo pau te nau fakatomala, ka ka tali ʻe ia. Kapau ʻe ʻikai te nau tokanga kia Mōsese mo e kau palōfita, ʻe ʻikai fakalotoʻi kinautolu, neongo ʻe toe tuʻu ha taha mei he pekia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu. Kimuʻa pea tau toki hiva ua, te u puke pē faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi talanoa ki he fānau. Okay, I want you to all stand and we're gonna sing Jesus Loves Me, Yes, I Know. Eh? We'll do that. Stand, stand, let us sing. Jesus loves me, yes, I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong. They are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Okay, sit down. Good afternoon, everyone. I'm so glad you all come to church. Today, I wanted to share with you a beautiful story that comes from the Bible that I just read in Tongan. It's about heaven and hell. How many of you heard about heaven and hell? Okay, where do you want to go? To heaven or hell? Heaven. Okay, very good. You know, this story comes from Luke chapter 16. There were two men. One is so rich, and he always throw a party to his friends, invited everybody to come to his house. And there is this other man, he's so poor, and he always come to this rich man's house, hoping that the rich man will give him food, but he ignored him. He doesn't even care. He didn't share his food. He only shared with his friends and family. But you know what happened? They both died. And when they died, the rich man went to hell, and Lazarus is the poor man went to heaven. Not because this man was so rich, but because he did not share with his friends, right? I know many of you say, "Sharing is caring." So it's always good to be rich and to have money, but it's good that you share with other people, okay? So I want you to always remember, when you have something that you want to, you can share with your little sister and your brothers, and always be good to others. You guys have seen many homeless people on the street corners, yeah? Begging for money, for food, right? Right? Yeah, so sometimes we just ignore them because we don't want to talk to them. They feel they're unclean, they're dirty. But you know, God created all of us. And like the song that we just sing, "Jesus loves me. Yes, I know." Jesus loves every single person, right? So be nice to each other, love one another, and share if you have something you want to share with your siblings, your brothers and sisters. When you go to school, be good, okay? Because we all wanted to go to heaven and be with the Lord. Thank you for coming to Sunday school today, and I know after this, you guys will go to Sunday school. So let us pray, eh? Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e fānau, neongo ʻoku nau kei iiki, ka ʻoku nau ō pē ke ako ki he ʻAfiona, ke ʻilo ʻa Sīsū, pea ke nau mahinoʻi ʻa e folofola, pea ke nau ʻilo ʻofa mai ʻa Sīsū kiate kinautolu. Ke nau hoko ko e fanga kiʻi fānau talangofua, ko e fanga kiʻi fānau angalelei, mo e tuku ke hoko e kiʻi fānau ko eni ʻo ʻapasia ʻOtua. Bless each and every child and their siblings, their family, and for those who are not joining us today, may you bless them as well. And thanks be to God. And all God's children say, Amen. Amen. Mālō. Te tau hoko atu ai pē ki heʻetau lotu fakatauhisipi. Koeʻuhi ko e Sāpate fakaʻosi eni ʻo e māhina, pea tau kau fakataha ʻi he ngaahi tāpuaki, pea mo e ngaahi kole lotu, mo e hā e ngaahi birthday ʻo e māhina ni, tau kau fakataha he ʻaho ni. Who's celebrating their birthday this month? Anybody? Do it? Who? No? Sifa, Sifa, your birthday this month? When? On the 29th, August 29th. Okay. Happy birthday, Sifa. Oh, September 29th. Oh, next week. Very good. Happy birthday, Sifa. Anybody else? Okay, George. My mom and dad's anniversary last week. Oh, happy anniversary to Setuata and Faʻaki. Mālō, mālō, fakafetaʻi. Tui? Huh? Oh, September 6th. Happy birthday, Tui. Very good. Marcia? Oh, okay. It's okay. It's okay. It's okay, Marcia. We'll give thanks to God for your birthday. Mālō. Laiva? Oh, okay. ʻIo. Tau fiefia foki koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha pea mo Kathleen Faʻavae. Tahafe Faʻavae, ko e ʻofefine eni ʻo ʻIkumalu pea mo Uineti, siʻi lava mai pea mei Tonga. Welcome, Kathleen. Mau fiefia ʻe kau fakataha pea mo koe, pea mau tui pē fiefia mo hoʻo mātuʻa, pehē ki he fāmili ʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Pea kāinga, tau fiefia ʻetau kau fakataha pea mo e faifekau, Tēvita Palu, kae ʻumaʻā Pulotu. Welcome back, Pulotu. Pea mo Mausa, ʻi he ʻaho ni, fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho ni. Mālō. ʻOku ʻi ai mo ha toe tāpuaki ke tau kau fakataha ʻi he lotu fakatauhisipi, pea mo ha kole lotu. Mālō Latu. ʻIo, mālō. Kole atu ki he punake, hiva mai pē, hoko mai ho finangalo. Pea fai atu leva ʻetau lotu fakatauhisipi. Mālō. ʻomai taunau. Toe ʻomi ha ngaahi taʻu, mo ha ngaahi tāpuaki ki heʻenau fononga ʻoku fai. Fakafetaʻi ko ia ko e kovinānite ʻo e husepāniti mo e uaifi, ki he setuatā, pea mo e hoa. Mau fiefia fakataha mo e fānau ʻo fakafetaʻi ki he ʻAfiona, pea toe fai tāpuekina hona fale, pea fakamonūʻia. Mau fiefia mau kau fakataha mo e tangataʻeiki faifekau, mau lotu pea mo e fānau. ʻAi pē ʻa e folau ki Tonga, ʻe foki mai, mau feʻiloaki fiefia ʻi Saione. ʻE foki kia Kefilini, pea mo e folau ʻoku fai ki he mātuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili. ʻE mau feʻiloaki moʻui, mau fakamoʻoni ʻa e ʻAfiona ko ʻImanuela. Naʻa ke fai fononga, pea ke fai folau, fakaʻaʻu mai ke mau kau fakataha he fakaʻosinga māhina ko eni. Tāpuekina ai pē ki he taimi ʻoku fai ai ʻa e folau mai ki he fonua ni, pea mo e ngaahi fakaʻamu kotoa pē ke fakaai pē langi. ʻO hangē ko ia ko e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi, tuku pē ke mau fakaʻosinga e māhina ko Sepitema. ʻO fakamaʻu ai pē ʻa e taliui kuo fai he māhina ko eni siʻi ngaahi faʻē fita. Mautolu eni ʻEiki, fai mai hoʻo folofola. Tuku ke mau kei puke maʻu, ke mau kovinānite, ke mau tauhi kiate koe, pea ke mau nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga pea taʻengata. Mau fānau ʻe ʻOtua, fale, mo mau koloa kotoa pē, mau foaki atu ia ki he ʻAfiona. Fakatapui ʻemau moʻui, mau hoko pē ko e kau sevāniti taʻengata. Ko ia e lotu pea mo e hū, ko e ngaahi tāpuaki ʻe ʻOtua fakamaau, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki mou meʻa hake ke tau hiva ʻi he 114, 114 ʻo e himi. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga. Kalangaekina ko e maʻaʻanga ia. Pea ʻataʻataʻaʻina ki māmani kotoa pē. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi. Pea u ongoʻi ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Fakatapu ki he Tolu-Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fale kuo fakatapu ke fai ai ʻetau lotu mo fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Tunuo, kae ʻumaʻā fale matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki sētuata, ʻEikita Palu, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu ki he sētuata, kia Toʻia, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu heni ki he ongo sētuata mālōlō, kae ʻumaʻā hona fāmili. Kau tangataʻeiki ʻo e lotu, siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē, talavou pea mo e finemui, ʻo aʻusia ʻetau fānau. Fakafetaʻi ʻoku laumālie, ko e faingamālie ʻo e Sāpate fakaʻosi ʻo Sepitema, ke fai ai ha malanga fakamāʻopoʻopo ʻetau fononga mai ʻi he māhina ko eni. Fakafetaʻi ai ʻoku laumālie ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai mai ngaahi fāmili ʻo Siasi. Tau feʻiloaki moʻui ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, pea ʻikai ngata ai, ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi ʻa e kātoanga tuʻu moʻui kuo tau fakaikuna ʻi he uike kuo hili ange, pea mo e taʻu 60 ʻo e Siasi, pea pehē ki hono tāpuakiʻi ʻo e ngāue kuo fai ʻi hotau ʻapi Siasi ni. ʻOku ou tui ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho pē ʻo e fiefia pea mo e fakafetaʻi. Pea ko ia, ʻoku konga ua ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni, ko e fai pē ʻa e kiʻi malanga nounou, hili pē ko ia, ʻetau hiva ʻa e himi 400, ʻe kole atu ki he tangataʻeiki sētuata ke ne kamata ʻa e lea fakafetaʻi ʻo e fakamālō ʻo e polotu misinale ʻo e taʻu ni. Pea hili pē ʻa e lea ʻa e sētuata, ko ia, fie lea, fakamālō, fakafetaʻi, fiefia, pea fakahoko mai ia. ʻOku ou kole ki he tangataʻeiki sētuata mālōlō ʻi Kuantahafe ke ne fakaʻosi ʻa ʻetau kiʻi konga ua ʻo e ʻaho ni, ʻo e polotu fakafetaʻi ʻo ʻetau misinale, pea tau toki hiva tuku, pea toki fai ʻa ʻetau fakataha. ʻI he lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻi he Kosipeli ʻa Luke, ko e talanoa fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū, lolotonga ʻa e kau Fālesi pea mo e kau sikalaipe, pea mahalo ʻoku mou manatu pē ʻetau fononga mai he māhina ni, pea mo e ngaahi talanoa fakatātā ʻa Sīsū, fekauʻaki pea mo e anga ʻo e moʻui, pea mo e kau muimui ʻo Kalaisi, pea pehē foki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau aʻu mai eni ki he talanoa ko ia ʻo e tangata koloaʻia pea mo Lāsalosi. Tau maheni ʻaupito pea mo e talanoa fakatātā ko eni. Pea ko e veesi malanga fokotuʻu ke fai ki ai ʻa e fakamaʻunga ʻo e kiʻi malanga ʻo e efiafi ni, Kosipeli ʻo Luke 16 ʻo e vahe, 16 ʻo e vahe, veesi 25. Ka ka pehē ʻe ʻĒpalahame, Ngaʻata, manatu naʻa ke maʻu kātoa ʻa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. Pehē foki naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi. Ka ko eni, ʻi he potu ni, kuo ke maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. Kaveinga, ko e tenga te te tō, ko ia pē te te utu. Ko e tenga te te tō, ko ia pē te te utu. Ko e talanoa eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakatātaaʻi ʻa e tangata koloaʻia naʻa ne kai kātoanga ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea naʻa ne tui ʻa e ngaahi kofu kula, pea mo e ngaahi līneni mahuʻinga ʻaupito. Pea ne kai kātoanga ʻi hono fale, pea mo hono kaungāmeʻa. ʻI he taimi tatau, naʻe talanoa leva ʻa Sīsū ʻi he veesi 20. Naʻe ʻi ai ha tangata ko hono hingoa ko Lāsalosi, ko e masiva. Pea naʻe haʻu maʻu pē ʻo tuku mai ki he matapā ʻo e tangata koloaʻia. Ka ko e tangata ko eni naʻe faingataʻaʻia he naʻa ne papala. Pea ko ʻene haʻu ʻo fakaʻamu naʻa tō mai ha momo mei he tēpile ʻo e tangata koloaʻia ke ne maʻu ai. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ne faingataʻaʻia he naʻe haʻu ʻa e fanga kulī ʻo ʻemo hono papala. hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai ʻa e talanoa ke fakamahino ki he kau Fālesi pea mo kinautolu ʻoku fanongo ki ai. Ko e anga eni ʻa e tōʻonga ʻo e moʻui ʻo kinautolu ʻoku nau tauhi ʻaitoli, pea ʻoku ʻikai ke nau ʻofa ki ha taha, ʻo hangē ko e tala naʻe fai ke ʻofa ki he kaungāʻapi, ʻo hangē ko ʻenau ʻofa kiate kinautolu. ʻOku hanga ʻe he talanoa ni ʻo ne huluʻi mai ai ʻa e anga e moʻui ʻa e tangata ʻi heʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Pea aʻu ai ki he pekia ʻa e tangata koloaʻia pea mo Lāsalosi, pea ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe hanga ʻe he kau ʻāngelo ʻo hapai ʻa e tangata masiva, ʻo ne ʻave ia ʻi he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Ka ko e tangata koloaʻia, naʻe ʻalu ia ki Hētesi pea ko heli. Naʻe pehē ʻe he talanoa, naʻe hanga hake ʻa e tangata koloaʻia pea ne mamata kia ʻĒpalahame, pea ne kole hake kia ʻĒpalahame ke kole kia Lāsalosi ke unu hono nima ʻi he vai ke ʻomi ke fakamokomoko hono ʻelelo, he ʻoku fuʻu vela ʻa e afi. Ka ko e lea naʻe fai ʻe ʻĒpalahame, heʻikai lava, he ko ia ko e fuʻu vanu ʻo e vā ʻo hēvani pea mo heli, heʻikai toe lava ha fekolosiʻaki. Ka ko e tautapa naʻe fai ʻe he tangata koloaʻia ko eni, fēfē muʻa ke ke tala ki ha taha ke foki ki hoku kau fanga tokoua ʻo tala ki ai, ke ʻoua te nau toe fou mai he hala ko eni. Pea tali ʻe ʻĒpalahame, naʻe ʻosi ʻi ai ʻa Mōsese pea mo e kau palōfita. Pea kapau heʻikai te nau fanongo ki ai, ko e hā ha taha kuo pekia ke toe foki ʻo tala kia kinautolu. Pea ko e taha ia ʻo e tali naʻe fai ʻe ʻĒpalahame ʻa e veesi malanga ʻo e ʻaho ni, Ngaʻata, manatu naʻa ke maʻu kātoa e ngaahi meʻa lelei kotoa pē he māmani ʻi he moʻui ʻo e māmani. Pehē naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi pea mo e faingataʻa ʻi he potu ko ia. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo ne maʻu ʻa e faingamālie, ka ko koe kuo ke mamahi. ʻOku ou tui ko e talanoa ko eni tau ʻosi mahino pea maheni mo ia. Ka ko e fakamanatu pē, kuo pau ke tau fononga he māmani ko eni, pea kuo pau ke tau mate. Pe ʻoku ke maʻu koloa, pe masiva, pe moʻui lelei, pe faingataʻaʻia, pe ko e hā pē ʻa e nānunga ʻo e anga ʻo e moʻui hoʻo fononga, ka kuo pau pē ke tau mate. Pea ko e hoko mai ʻa e mate, pea ʻoku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo e tangata koloaʻia pea mo e masiva, ko e feituʻu pē ua te tau ō ki ai. Te tau hoko atu ki hēvani, ke tau feʻao pea mo e ʻEiki, pea hoko fakalāngilangi, pea mo fakafiefia, mo fakafetaʻi, ko ia ko e ngāue, pea mo e tāpuaki ʻoku ke ʻinasi ai lolotonga hoʻo kei moʻui. Pe ko ʻetau iku ki he feituʻu ʻoku fengaiʻitaki ai ʻa e nifo, pea mo e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e mamahi taʻengata. Ko e feituʻu pē ua te tau ʻi ai he taimi te tau mate ai. Ko ʻetau moʻui taʻengata, pe ko e mate taʻengata. ʻOku ou tui ʻoku hanga ʻe he tangata koloaʻia ʻo fakaʻata mai ʻa e tōʻonga moʻui ʻo kitautolu, kapau te tau maʻu ha koloa pea mo ha tāpuaki, ke tau vahevahe pea mo hotau kaungā fononga. Ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau maʻu, ke ʻoua te tau siokita, kae ʻoua te tau ngāueʻaki pē ia ki haʻatau lelei. Ka tau fevahevaheʻaki, pea tau feʻofaʻaki. Ko e siate folau ʻo e māhina ko eni, ui kitautolu, pea ko e māhina ʻo e ngaahi faʻē fita, ʻoku ui kitautolu ke tau nofo feʻofoʻofani ʻi he community. Hangē pē ko e fakamanatu naʻa tau fai he taʻu ʻe 60 ʻo e siasi, tau mamata naʻe kamata e kiʻi potu siasi ko eni ʻe he kiʻi kakai tokosiʻi naʻa nau fakakaukau ʻi heʻenau hiki foʻou mai ki he feituʻu ni ke langa ha fale lotu, ke nau lotu ai. Pea kamata leva e tātānaki ʻo e kiʻi kakai ko ia, pea neongo naʻa nau ʻuluaki lotu ʻi he country club ko eni ʻoku hanga mai mei he kauhala ko ē. Pea tātānaki ai ʻenau kiʻi koini pea mo ʻenau kiʻi sēniti, pea nau fakatau ai e kelekele, pea kamata ai ʻa e langa, ʻa e langa. Mahalo naʻa mou mamata pē he slide show naʻe fokotuʻu ʻe Monique, naʻe ʻikai ko ha taimi faingataʻa he naʻe hoko ʻa e fuʻu feituʻu ko eni ko e fuʻu feituʻu toafa. Pea naʻa nau ngāue ʻo fakatoka lelei, pea hili ko ia pea langa ai ʻa e falelotu. Pea ko e fuofua malanga naʻe fai ʻi he falelotu ni ko Sepitema ʻaho 11 ʻo e 1962. Pea ʻi he ʻaho ni, ko e taʻu ʻe 60, ʻi he 2009, naʻe hū ki heni ʻa e kāinga Tonga, mo tona mo manatu, ʻe tau ō ki hotau kau fakataha ʻi Pōtiasi, pea talitali lelei he kau pālangi, pea fai mai ai ʻetau fononga, pea hoko eni ko ha feituʻu ke tau unga ki ai, ke fai ai ʻetau tauhi lotu ki he ʻOtua. Naʻe hoko ʻa e tangata koloaʻia ʻo Kaikātoanga, pea ʻoku hangē ko e talanoa, manatu ke foki mai ʻa e fonga maumau koloa, naʻe hanga ʻe heʻene tamai ʻo tāmateʻi ʻa e pulu, pea fai e kātoanga ui ʻa e kaungāʻapi, pea fai ai ʻa e kātoanga he mo hono foha kuo mole, kuo toe maʻu. Ko e fefine naʻe mole ʻa e kiʻi foʻi koini, naʻa ne taʻaki hono fale, pea ne tutu ʻa e maama, pea ne kumi ʻo ne maʻu, pea ne ui ki he kaungāʻapi mo hono kaungāmeʻa ke nau kai kātoanga, ʻo ia kuo ʻilo ʻa e kiʻi foʻi koini naʻe puli. Ko e kai kātoanga ia ʻo e tangata ko eni, naʻe kehe ʻa hono fōtunga. Pea pehē ko ʻene kai kātoanga mo hono ngaahi kaumeʻa, pea mo hono kāinga. Ka naʻe siʻi tokoto pē ʻa Lāsalosi, ʻo ne fiekaia kehe pē ke tō mai ha momo mei he tēpile ke ne maʻu ai. Pea pehē ko e tangata ko eni naʻe ʻi ai ha ngaahi hono ʻa matapā ʻo hono ʻā, ʻa ia ko e ngaahi ʻapi pē ia naʻe moumoua, pea koloaʻia, pea ʻoku ʻikai ke hoko e kātoanga ia ke tuʻo taha pē ʻo hangē ko ʻetau kātoanga naʻe fai ʻi he uike kuo ʻosi. Ka kuo hoko e kai kātoanga ia ʻa e tangata ko eni, ko e nōmolo pē ia ʻo ʻene meal ko ia, pea mo ʻene maʻu meʻatokoni mo hono fāmili, ko e kātoanga he ʻaho kotoa pē. Kae kehe haʻane ʻofa atu, pe ne mamata ki he siʻi masiva mo ʻene tokoto faingataʻaʻia. Pea pehē naʻe papala fuʻu ʻa e tangata ni mo hono kiʻi teunga, pea naʻe ʻomi ʻa e fanga kulī ʻo nau ʻemo ʻa hono papala ʻo fanga fakatapu, pea ko e hangē ha fakanonga ia kiate ia. Naʻe fakafetaʻi, ʻoku ou tui, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fai talanoa ko eni ki he kau Fālesi. He koeʻuhi ko e kau Fālesi naʻa nau mamata ki he faʻahinga pehē, pea manatuʻi e talanoa naʻe fai ʻe he kau ako ʻenau fehuʻi kia Sīsū, ki he tangata kui, ko e hā e meʻa ʻoku kui ai, ko ʻene mātuʻa pe ko ia. Naʻe fai ʻo fakakaukau ʻe he kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ko hoʻo faingataʻaʻia, ko ia ko ho angahala. Talanoa ko ē ʻo Siope, ʻomi hono fanga kaungāmeʻa. Lea, ko e hā ha angahala kuo ke fai, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tauteaʻi koe. Naʻe pehē ʻa e faʻahinga fakakaukau, pea ʻikai hala ke tau pehē, naʻe pehē ʻa e tangata koloaʻia ko eni. ʻEne mamata kia Lāsalosi, pea tuku pē ai he ko e tangata angahala, tokanga he angahala ʻene mātuʻa, pe ko haʻane angahala, ʻoku ne tofanga ai he faingataʻa, pea mo e mamahi tupu. Ka ko e kaveinga pea mo e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho ko ē naʻa na pekia, pea liliu leva ia. Manatu naʻa ke fiefia, pea ke kai kātoanga, lolotonga hoʻo ʻi māmani. Pea ʻaho ni, kuo ke fetaulaki pea mo e mamahi. Ka ko e tangata masiva, mo faingataʻaʻia he moʻui ko eni, kuo ne fiemālie, pea kuo ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia ha kau tuʻumālie, pe ko e hako ʻo ʻĒpalahame. ʻOku hā ʻa ʻĒpalahame ʻi he talanoa he ko e tamai ia ʻo e kakai tui. Ka ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, maʻa e kakai ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻE faingofua ange ke hū ha taha masiva ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi ha taha koloaʻia ʻoku taʻeʻofa pe siokita, pea ʻikai te ne vahevahe ʻene koloa ke ʻinasi ai ʻa e masiva. ʻIo, he faʻao e puleʻanga ʻo e ʻOtua mei he hako ko ia ʻo e kovinānite naʻe pehē pē kau Fālesi, pea mo e kau taulaʻeiki, ko kinautolu ʻa e hulihuli ʻo ʻĒpalahame. Pea ko kinautolu pē te nau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka fakahā ʻe he talanoa ko eni, naʻa mo e hako ʻo ʻĒpalahame ʻoku ʻikai ke nau fakatomala pea nau fai ʻofa, ʻe toʻo meiate kinautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. kae foaki maʻa e kau Senitaile, he ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e fakamanatu pē ʻo e ʻaho ko eni, mo e anga ʻetau fononga mo ʻetau moʻui ʻi heʻetau fai ʻa e lotu. Neongo ʻetau masiva, ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ke foaki, ka ko e hanga ʻo ʻafio mai ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui, ʻa e tuku moʻui naʻa tau fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa tau foaki ʻaki hotau loto, pea foaki ʻaki ʻetau ʻiloʻilo pau ko e ʻOtua naʻa ne foaki. Pea neongo ʻetau masiva, ka ʻoku kei talanoaʻi pē ʻe he kau pālangi ʻa e pule fakavahe, pea mo kinautolu e kau faifekau naʻa nau lava mai, ʻa ʻenau fakamālō mai pea mo e founga ʻo ʻetau foaki ʻoku fai he lotu. Pea tau fakafetaʻi, ko ia ʻoku tau ʻilo kuo pau ke tau pekia, pea te tau mate. Pea mo ne lau ʻa e Saame, ke tau poto ʻi he fakafuofuaʻi hotau ʻaho ʻi heʻetau nofo he māmani ko eni. Ko e hā ha kiʻi faingamālie ʻoku tau maʻu, tau fai ʻa e lelei taha, tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e tali naʻe fai ʻe ʻEpalahame ki he tangata koloaʻia, naʻe ʻi ai ʻa Mōsese mo e kau palōfita ke nau fanongo ki ai. Ko tautolu eni he kuonga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e tuku mai ʻa e kosipeli pea mo e folofola, ko ʻetau fakahinohino ia. Mo e pē talanoa fai ʻe Sīsū, te tau masiva pē kitautolu. Te tau feʻao pē pea mo e masiva he ʻaho kotoa pē. Ka ko ʻetau maʻu ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau masiva, ka ʻoku tau maʻu ʻa e moʻui mo e fakatuʻamelie ki he moʻui taʻengata. Siasi ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku fakamālō pē meiate au ʻa e kātoanga tuku moʻui kuo tau fakahoko ʻi he 2022. Fakafetaʻi ko ia ko e foaki līʻoa. Fakafetaʻi ko ia ko e ʻiloʻilo pau ʻa e tokotaha ʻoku foaki ki ai. ʻOku ʻikai ke tau tauhi ʻaitoli, pe te tau siokita, ka ʻoku ʻilo pē ʻa e hala faingataʻa ʻetau fononga mai ai hili ʻa e penitemiki. Ka tau fai pē ʻa e kātoanga, tau ʻilo tau kātoanga pea mo e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku ope pea hulu atu ʻa ʻene ʻofa mo ʻene kelesi. Pea ʻikai ke tau lau ʻetau foaki, tau masiva, ka tau lau ia ko e tāpuaki. Tokolahi pē ʻa e kau masiva mo e kau lekina ʻi hotau community, pea mo hotau kaungāʻapi. Ka ʻoku tau fehangahangai kehe, tau fakahangahanga kehe mei ai. Ka ko e fakamanatu ʻo e efiafi ko eni, naʻe hifo ʻa Sīsū ʻo ne pekia ʻi he kolosi. Ko ia ke ne fakamaʻa ʻetau angahala, ʻa ia ʻoku tui pīkitai kiate ia. Pea ʻi heʻetau tui kiate ia, ʻe ʻikai te tau lau masiva, ʻe ʻikai te tau lau faingataʻaʻia, ka te tau lau monū pea lau tāpuaki. Ha ngāue pea mo ha fatongia kuo ui kitautolu ki ai, te tau fakafetaʻi ʻe maʻu koloa, ʻo tau hoko kotoa pē ko e fānau ʻa e ʻEiki. ʻIo, ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia. Ko e hā pē ʻete ngāue ʻe fai he māmani ko eni, ʻi he ʻaho te tau mate ai, fakafetaʻi, ʻe hoko mai ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua, ke ne ʻave kitautolu ki he potu ʻo fakatatau ki heʻetau lotu mo ʻetau ngāue, ʻo kinautolu ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e fakatokanga pē ʻo e ʻaho ko eni he talanoa ʻa e koloaʻia pea mo Lāsalosi. Ke tau toe tokanga ange ki heʻetau moʻui, ke tau fakaofiofi ki he ʻEiki, pea fai hono finangalo, pea tau fai ʻa e lelei taha ʻi he laumālie ʻo e moʻoni pea mo e fiefia, pea tau ʻilo ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaai ke fakafaingofua e meʻa hono kotoa. ʻIo, naʻa ka pehē ʻe ʻEpalahame, Ngaʻata, manatu naʻa ke maʻu kātoa ʻa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. Pehē foki, naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi, ka ko eni ʻi he potu ni, ʻoku ke maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. Ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia. ʻĒmeni. Ko e meʻa pē ʻi lalo, kātaki ke tau hiva ʻa e veesi ko eni, 400, ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misitelia talu mei muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. taʻeʻoua pea loi. Ko taivasi taʻelotu ē, kae kātoanga pē ia. Palafuʻu ʻa Lasalosi mo nofo fiekaia. Mālō, mālō, kole atu ki he tangataʻeiki sētuata, lea ia ʻo e fakafetaʻi misinale. ʻI he ko ia, kole atu, ko ia pē ʻoku māfana fai haʻane lea fakafetaʻi. ʻE tau fakakakato mai tangataʻeiki sētuata. Mālō, sētuata mālō. Fakatapu ki he lelei faifekau. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mei Tonga. ʻOku ou kole ke u fakamālō atu ki he tala fakatapu kakato ʻo e fononga pea mo e lotu. ʻO kamata ʻaki ʻa e maʻunga kelesi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ka tau mo ke fai pē ha kiʻi fiefia, pea mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa lahi pea mo e tauhi lelei, fai mai ʻetau ngaahi moʻui vaivai, tau aʻusia mai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku fekau ke fai ha kiʻi lea ʻo fakamālō mo fakafetaʻi koeʻuhi ko e kātaki ʻa e maipuna ʻi he uike ʻoku tau situʻa ki ai. Pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he fakahoko ʻetau ʻamanaki. ʻOku ou tui ʻoku ke meaʻi pē koe, pea mo e ongo sētuata mālōlō, pea mo e siasi. ʻA e tūkunga ʻoku ʻi ai hotau siasi. Ko tautolu ni pē. Ko e tala fatongia ko ē naʻe fai ʻi he ngaahi uike kuo tau situʻa ki ai. Pea fai mai ʻetau fononga ʻo fai ikuna ʻa e fatongia. ʻOku ʻikai ha toe ʻuhinga ia. Tui e motuʻa ni. Ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. Pea moʻoni ʻa e tangata ʻo e tahi taimi ni ʻo ko e ʻEiki pē. ʻOku fua tautau siasi ʻa e talanoa ʻoku fai pē mei he motuʻa ni, motuʻa sētuata naʻa ku fili ke fai fatongia kiate kimoutolu he ngaahi taʻu kau ai mo tau. Mahalo ko au mo hoku fāmili, ko e taupotu taha ia he masiva, tau nofo tau ki siasi. Toe uike ʻe ua pea fai ʻetau kātoanga. ʻE mafasia hoku loto ki he ngaahi meʻakai. ʻIkai ke ngāue hoa, ʻosi ia mahalo mei ai e uike ʻe tolu. ʻOku motu e ngāue ʻa e hoa, pau ke ʻoku ngāue ʻi siʻi pē fā he uike. Ko e meʻa ko ē naʻa ku mafasia ai, ko e kiʻi vaʻa tuʻu tala tuʻutuʻuni ʻe he motu. Ka ke, ia ha meʻa nima. ʻE fua, ʻo tau. Toe uike ʻe ua. Toe ua. Ua ko nima ʻa e kulu. Kole ki he ʻEiki. Ko e hā e meʻa te u fai. Ko e toe uike ʻe ua. Ko lalo. ʻAi uike kimuʻa ko ʻa e mape, ko e tala ka se, ʻo haʻu, ʻe ʻaho Pulelulu. Ngāue he pō Pulelulu, ngāue he ʻaho Pulelulu. Ngāue he pō Pulelulu, pea foki ʻaki fai. Pea ko e haʻu ko ē ke lotu Sāpate, pea mau fai pē ngāue he pō, pea foki ʻaki pō. Ka mau foki mau atu pē, ʻosi pē taʻu ki uta, ʻa e kiʻi sēniti tohi ko koa. Pea ka te uike ua me fai tau kātoa. Ko foki atu ē, fēfē. ʻAi kiʻi tātānaki ʻoku fai. ʻOku mahino foki au siasi. Kiʻi fānau mau nofo pau ke nau kai. Pau ke kau ke mau pila. Pau ke ʻutu mau pela. Ka mau ʻo au sai pē. Sio pē ke mo ke fiemālie. Pea taimi ke taha. ʻAlu atu ʻa e kiʻi sēniti. Ka mau ʻo au. ʻOku ou tui au ia ʻe mahalo lava pē hoʻo puaka ke peki lava ʻo kate mena ʻa e ngaahi ʻe tau. ʻO taha, sai pē. Hoʻo ke ngāue, uike ko ē naʻe fai ai ʻetau kātoanga. Pō Pulelulu, foki atu pongipongi Falaite, ʻe fai ngaahi meʻakai, toma. Solomona te maseni. Ko e kiʻi feala mau ko ato. Aka, ʻa e ko mahamahalo, kau ku ʻa e sili. Ka ke fetoʻo ʻe he sili. Ka tau pe ko a se ata. Eka, ka me ko ko. Mau ko a. ʻE wale me ko a pe mai ko ka wa fine eni. Ko Pulelulu. Tamai ke maʻalo ʻeva ke kasi. Ko ka ne se ia. Anga pē hono kau fefine ʻo ʻange sili, ʻa leo ʻa e ngā kosi. Takai holo pē ʻo nau toe fetaulaki atu mo e hono kau fefine pea mo hono hoa, hanga hono hoa ʻange sili. Pea ʻosi mo ia ia. Pea kuo ʻosi e ua heniheni pea kuo fefoki mai. Taki hono kau fefine, pea ʻange ki sili tai. ʻE feinga pē he tama kai kai pea tau toki foki. Tama koa, ʻalu pē toe siʻi ki sili. Maʻu e kiʻi sipino, maʻu e kiʻi sili. ʻO ka ka kiʻi sili, ko e kiʻi sili. ʻO ko e ka meʻa ʻoku angamaheni ʻaki mahalo ko e kasi. Taha pē ke ʻo pē, ʻe mo e tui, ʻo pē te. Ka ko e mahanga ki ko e ko e fetoʻo e kiʻi sili, ʻo ke ala ala toa ʻo toʻo mai. Maʻu koa. Maʻu e sili ti kulawa e ka. Kai la ko tau pila. Fakamolemole pē he ngaahi fakaʻosi e talanoa mo e hangē tala ʻe hanga mai. Ka ko e talanoa atu, ka ko haʻa. Ngaahi vave taimi. Ka naʻe tuʻu pē tokanga. Mo e fakakaukau he moʻoni ko eni. Ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻai ke ma ua fase tuat. Hangē ko e talanoa he meʻa naʻa ku moʻui. Ko e kiʻi hanga ʻo ʻomai au ki he tuʻunga ko ia ke mangai vale ia. ʻOku ou tui pehē pē ʻa ʻetau lotu mo ʻetau fua fatongia. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai ʻa e ʻEne fekau. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻo Sētuata Mālōlō, ʻa Maʻu Tuʻi, Malaea, pea mo kimoutolu naʻa mou kakauʻi mai ʻa e kiʻi siasi ni, pea pehē ki he kau papālangi. ʻA e, ʻi ai ʻa e kiʻi ʻapisiasi, ke mau hē mai kimautolu ki he toafa ni. ʻO ʻuhinga mo fakamalumalu. Pea ako ai ke ofi mo loloto ange ʻa e ʻilo, ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Kāinga lotu, neongo ʻetau hali tokosiʻi, ka ʻoku ou fakamālō atu. Fatongia ʻoku tau fakaikuna. Koeʻuhi he naʻa mou loto lelei pē ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia naʻe tala. Pea ʻoku ou ʻilo ko e meʻa ia ʻoku foʻou. ʻIkai ke u lava ʻe au ʻo fakamatala ʻa e fiefia ʻoku toka pē hoku loto, tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai, fononga ʻoku tau fai mai he siasi. Naʻa ma toki hiki mai pē kimaua. Ka ko e fakamālō ia ʻoku ʻoatu, Sētuata mālōlō, mālō ʻoku fanima feka. ʻE tau pē ʻa e kiʻi lotu neongo e kau matāpule. ʻE mau lele mai kimautolu ʻo moʻui ai. Pea tau mātā mei hotau feiva ʻa e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua, fai mai ʻetau ngaahi moʻui. Neongo e tokolahi ʻo tau niʻihi, ʻetau siasi pālangi naʻe mole ʻenau moʻui ʻi he taʻu ʻe ua mo e konga ko eni kuo ʻosi ʻi he kolona. Ka ʻoku tau fakafetaʻi. Ko ʻetau kiʻi siasi, ʻoku lahi e kau Tonga vaivai, ʻi he kau mahamahaki. Naʻa tau hao pē. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ia, ʻoku ʻilo pē ʻe he ngaahi fāmili kotoa. ʻOku tau fakafetaʻi he ʻaho ni, siʻi lava mai ʻa e ʻofefine ʻo Sētuata mālōlō, fakamaau ʻi he taʻu ʻe fiha, fai pē kui. Ko Malaea, naʻe ʻi he mohenga ʻo e mamahi pea ʻi he tuʻunga naʻe mahino ʻe ia ʻo ʻIleki. ʻOku tau kei fononga pē kāinga he ʻofa ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakalotolahi atu mo poupou atu kiate kimoutolu. Taha e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni, talanoa ki he ʻikai ke tau ala fufū ʻa e meʻa mei he fofonga ʻo e ʻOtua. He ʻikai ke tau ala lotu fakamuʻomuʻa nima kitautolu. Ko e fakavalevale ia ʻa tangata pe fefine, kau ki he lotu, kae fakangalingali. He ʻikai puli ha meʻa ia mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Ka ko e meʻa taimi tau fai ai moʻoni mo totonu ʻetau lotu, ʻikai ke tau faingataʻaʻia ʻe he ʻOtua. Te tau faingataʻaʻia pē he hala fononga. Ka ʻoku ne ʻomi pē ʻi he feʻunga ke matatali ʻa e ngaahi haʻahaʻa fononga. ʻOfa lahi atu mo e ngaahi fofonga siasi. Mo e fakamolemole atu. Haʻu, tala fatongia ki he Sētuata mālōlō, Lātū, Malaea, ko e taimi mou lotu pē mo tali fononga ki hēvani. Ka ʻoku ʻikai, ko moutolu eni ʻoku tala atu ai ʻetau ngaahi fatongia. Pea ʻoku ou fakamālō atu au ki he Sētuata. Hoʻomou tuʻu mai ke talia ʻetau ngaahi fatongia. Ko e fakaʻamu, fakatauange, taha pē hono ʻuhinga. Pālangi kakala ʻi he tau. ʻA e fakalāngilangi mo e fakahīkihiki ʻo e ʻOtua ʻoku tau fai. Ko e ʻuho ʻa e motu. Mo e moʻoni ʻetau kau he lotu, talanoa ki he ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Talanoa e Fuakava Motuʻa. Naʻe hanga ʻe Nepukanesa taki pōpula ʻIsileli. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e liʻaki ʻa Sihova, ko e fauniteni ia ʻo e vai moʻui, ko e fauniteni ia ʻo e lelei kātoa pē, ka nau tauhi he muna mo e ʻaitoli. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻipiseli ʻo e ʻaho ko eni. Nau moʻua he mānumanu. He ʻofa, he koloa, mo e meʻa ʻauha ʻa e māmani ko eni. Kae liʻaki ʻa Sihova, ʻa ia ʻoku fakafalala ai e lelei kātoa. ʻOku ou fakalotolahi atu siasi. Tānaki pē ki he koloa lelei ʻo e ʻaho ko eni. Pea mo ʻetau fononga, mo ʻetau tauhi, ʻetau kiʻi lotu. ʻAi pē ke tuʻu lotoloto ʻa Sihova he meʻa kotoa pē. Ko ʻetau tauhi fānau, tauhi fāmili, ʻe fai ʻetau lotu, fai pē ia ke langilangiʻia e ʻOtua. Ko e mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai puli ha meʻa ia heʻene hāʻele mai fofonga mai. ʻE ʻikai lava ia ke tau ʻofa ki he koloa, pea mo e ʻOtua he taimi tatau, he tau ʻofa ki he taha, tau fehiʻa ki he taha. ʻOku ʻikai foki kovi siasi ke tānaki koloa mo maʻu koloa. Talanoa pē ki ai e folofola. Mahuʻinga pē ke tuʻumālie. Kae ʻoua naʻa hoko ia ke puli ai e fofonga ʻo e ʻOtua ʻoku ne fai hotau tauhi. ʻOku ʻi ai e tapu kiate kimoutolu ʻo fai ki he kiʻi faifekau. Mālō mo e lotu. ʻEiki Lātū mo e Palesiteni Takamālō. Mālō hoʻomou lotua ʻetau ngāue. He ko e meʻa pē ia kāinga lotu. ʻEtau lotu pē ʻo kole ki he ʻEiki kae fai he moʻoni mo e tokoni. Ke tokoni mai. He ʻoku ou tui leva ʻetau ngaahi kaungātamaiki. Tau fai mālie pē ke fua ʻetau ngaahi fatongia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻetau siasi. Pea mo ia, fua ʻetau ngaahi fatongia, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA Sīsū Kalaisi naʻe foaki ʻene moʻui. Kae lava ke lau kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻi ai ʻetau totonu ki he puleʻanga, talanoa ki ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOfa atu ki he faifekau mei Tonga. ʻOfa atu kia Ploti, pea kia Mausi. ʻIlo pē ko e taimi lahi. Kae fai ai e fepulingaki, nau fai ai e ʻeiki pea mo e tamaiki. Ko ʻenau foki atu, pea mo e lava mai ke fakasiosio mai kia Mausi, talamonū atu Mausi ki he feinga. ʻOku ou tui ko e talanoa ʻoku fai he ʻaho ni. ʻOku ou kei manatu lelei pē, ʻaho naʻa ku lau ai ki he ʻātikolo he ongoongo mei Tonga, fekauʻaki pē mo hono toʻo ʻa hoʻo kiʻi ngāue. ʻA e puleʻanga toʻo hoʻo kiʻi ngāue. Pea liʻaki ia ke ʻalu ko ē ki Siaʻatoutai. He ko e fakakaukau tatau ia, ʻio, ko e lava fakamatalaʻi lelei, talanoa ʻoku fai he ʻaho ni. ʻOku fakamālō lahi, naʻe hoko ia. Siosio atu ki he kiʻi ngāue naʻe taʻu lahi, naʻe ʻi ai hono kakau. Pea, ko e kiʻi taʻu ʻilo ko e hā e ngaahi ʻuhinga mo e ngaahi fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku kei ʻaonga pē ʻa Sihova he ʻunivēsi, ko e ngāue ʻoku tau fai. ʻOfa lahi atu kia koe, pea taimi ʻoku ke foki atu ʻo hoko atu e ngāue, ka ʻoku ke fai pē ko e ʻEiki. Pea ʻofa lahi atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Mo e talamonū atu he ngaahi fua fatongia fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko eni. ʻE leva e malanga ko e tau atu. ʻa e kuata. Fakatapu kia Ikualu mo Mine. Fakatapu atu kia Pulotu mo Mohoa. Ko e fāmili ē. Pea fiefia hoku loto ke tuʻu hake ka makau. Mālō. He fuʻu fakafetaʻi. ʻEtau hē takai ke ʻoange ʻe he kau pālangi ha falelotu. Mālō. Ko e ʻEiki ke tau hē mai ki ai. Mālō. Neongo naʻa ku siasi pē he siasi pālangi pehē ni. Mālō. Tonga mo e kau pālangi, 1984. Naʻa ku haʻu pē ki ʻAmelika ʻo hū ki he siasi ko ia. Pea mau toki pea tuʻutuʻuni mai e penalty mo kiʻi mātuku atu. ʻOku ʻikai ke mou lava totongi hoʻomou faifekau. Pea mau atu ko e siʻi lele pē ʻo siasi pālangi ʻataʻatā pē homau feituʻu. Pea ka mālōlō ʻa e hoa, ko e fakakaukau ke haʻu ki he siasi naʻe pehē ni pē kau siasi kau Tonga mo e kau pālangi. Tau fakafetaʻi, ʻa e ʻaho naʻe lotuʻi ai e fale ʻo e ʻEiki. Mālō. Naʻe fiefia hoku loto. He ngāue lahi ʻa e kau pālangi mo ʻenau ʻofa. Mālō. ʻO tau aʻusia ai, ʻo tau hū mai, ʻo tau lotu mo fakafetaʻi, toenga ʻetau moʻui. Hūfia mo e vetiolo e siasi, fakamālō. Ne nau langa e fuʻu vetiolo ke tau tuku atu ki ai ʻo fakamokomoko. Mālō. ʻOfa ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki ne fai maʻatautolu. Tau ʻi he ʻaho ko ia, ʻaho e māfana, ko e ʻaho e fiefia, ko e ʻaho e fiefia e meʻa kotoa pē. Naʻa tau ngaahi meʻakai pea naʻa kai, pea toki takitaha fetuku ʻene meʻakai. ʻOmi ʻe he ʻEiki ʻene fatongia ko ia ke tau fai, fai ʻaki e ʻosiʻosinga mālie. Tau tuku moʻui ʻo fai siasi. ʻOku fiefia pē ʻEiki he meʻa ʻoku tau haʻu mo ia ki hono fale. Ka pehē ni taha ʻete misinale ko e kakato ʻe tō loto, tali pē he ʻEiki. ʻAho ko ia, ne teu ai misinale, ke tau tupe ʻa lāua mei Halata. Tau pē ʻo lotu pē ki he ʻEiki. Toki ʻomi pē misinale he ʻaho ko ē fai ai. Pea ʻo tau uto au ki he ʻaho Tuʻapulelulu, kei halaʻatā pē hoku nima. Toki aʻu ki he ʻaho Falaite, ka hoko mai hoku kiʻi uike. Ka tuʻu, ko e ngāue, ko e ngāue he ʻEiki ʻo ʻinasi. Ke ke ʻalu ʻi he falelotu. Neongo ne mole hoku hoa, ko e tangata naʻa ne fai e meʻa kotoa pē. Naʻe ʻalu he siasi kotoa pē, ngaahi feinga mei Tonga, ngaahi ʻofa kotoa pē, ʻa e ō mai ki ʻAmelika naʻe siʻi kau hoku hoa ai. Ka neongo siasi, tau toki fakataha he pongipongi ko eni mo e tau toki hūfia ʻi Saione. Tau lotu pē tautolu. Neongo ʻetau tokosiʻi, ka ʻoku tau kau pē tautolu mo e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. Tau ʻi he setuata, ke ne hoholi holo he feinga kai, aʻu ki he ʻaho ko ia kuo fanufanu e tēpile mahu ʻa e ʻEiki. Ko ʻetau moʻui ia, ko ʻetau tuku kotoa pē ki he ʻEiki, ke ne fakaʻuli atu ʻetau vaka. ʻEtau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e fuʻu taimi faingataʻa fakauliulia eni. Lahi e mate. Ka tau fakafetaʻi ʻetau lotu ʻi Saione ni, ke hanga he ʻEiki ʻo foaki mai e moʻui lelei kia tautolu, ke tau kei lava pē, lava tetu mai pē ki Saione. Hanga he ʻEiki ʻo fakamonūʻia e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOua te tau tuʻutāmaki, setuata, ko e lea kuo hoko ko e vaikauaki. Pea ne anga pē fefine ko eni ko e lea ʻa e setuata he falelotu, ko e lea ʻa e setuata. Pea ʻe fai pē neongo ha tokosiʻi, te tau fai pē ki ai. Pea kuo lava ʻetau ngāue lahi Lava ʻetau tupu moʻui, lava mo ʻetau lotu ʻi hotau fuʻu fale ʻo e ʻEiki, ʻetau nofo ʻo lotu he kongokongo kotoa pē, toe lava mo e holo, pea fakafiefia ʻaupito, ʻaupito. Fakamālō ki he siasi. Taha kotoa pē naʻe fola nima, he misinale, he tokoni, hoko pē ʻo ʻomai ʻe he ʻEiki hono tāpuaki. ʻOfa ki he ʻofefine ʻo ʻIkuvalu, haʻa ʻungaʻā, faifekau mo hono fānau. Mo Mausa. ʻOfa atu mo Kokonga. Ko e kakai ko eni ko e kui, ko e ngaahi kiʻi fāmili pē. Pea ʻoku mau fuʻu kaungāʻapi ʻaupito mo e hoa pea mo e ʻofa atu ki he taʻahine ʻa Kuineti mo Valu, ʻofa atu ki he faifekau, pea mo hono hoa ʻofaʻanga mo Mausa. Mālō, ko ʻetau hūfia Saione, ko ʻetau fakataha kotoa ia, hangē pē ko ʻetau fāmili taha pē he pongipongi ko eni. ʻOatu ʻa e ʻofa kotoa kiate kimoutolu. He ʻikai ke lau ha taha ia ʻoku siʻi haʻane misinale, pe lahi ha taha, ʻikai. Ko e ʻosi ʻuhinga pē ʻi hotau ivi. Pea ko e fakalahi leva ʻe he ʻEiki, ko e ʻuhinga lahi e lotu ʻetau kiʻi siasi. Lotu kātoa kiʻi siasi mo e fānau. Ki he ʻaho ko eni ʻoku tau fakafiefia ai, ko ʻetau fale lotu, ko ʻetau holo, ko ʻetau lotu fakafetaʻi he lava ʻetau ngāue lahi. Ko ia ē siasi, tau uku ai, uku ke tau foʻou, ke fai pē ngāue. Siʻi fai mai ʻe he ʻEiki ʻene ngāue tau fai. Fai ke ʻosi ia, ʻosi sino mālie ka fai ke ikuna. Toki vete pē he mate. ʻĒmeni. Ko e tuʻu pē ia ko e māfana ko e lea fakafetaʻi ʻi he lava e fatongia kakato naʻa tau toki sītuʻa mei ai. ʻA e meʻa ko ē naʻe lea ki ai ʻa e setuata, ko e moʻoni moʻoni. ʻOku fakataha pē ʻo fakaʻehiʻehi e setuata ʻi he teu ʻo e ngāue mamafa naʻe fai. Ka ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ʻi ai pē ʻa e mafasia pea mo e ilifia. Naʻa ku fakalotolahi pē ki he kaunanga ko ē. Ko e manatu ai ki he teu ʻo e kau kiʻi kalasi misinale, pea ʻi ko e lea ki ai au ki Falemahaki ʻi he ʻaho ko ia. Pea u fanongoa pē ʻa e mahu ʻetau kiʻi tēpile naʻe fai ai pē. Naʻe mahu pē ʻa e tēpile. Ka naʻa ku lea ange pē ki he tokoua ko eni, ʻoua te ke tokanga. Pea hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo fakakakato hotau fatongia pē naʻa. Neongo e masiʻi, neongo e siʻisiʻi hotau ivi, ko e taha kehe ia ʻoku fai ʻo fakaʻamu. Pea ko ʻetau aʻusia ia ʻi he ʻaho kātoanga. Naʻe ʻuha hoku mata ko e aʻusia ʻoku ke fuʻu ʻosi tēpile. Naʻe pehē ni pē ʻe aʻu ka se tufa e kulu ki he tēpile pe ʻikai. Pea ʻosi ko ia naʻe toe pē. ʻA e meʻa ko e feilaulau ʻoku kau au, ʻita hoa ia. Naʻa ku ngata naʻa ku toe pō kiate au. ʻAlu ʻai hoʻo meʻa, ʻalu dialysis ko e kau fai hoʻo meʻa kotoa. Pea u feinga pē hoku loto ke loto lelei, ko e manatu ke misi ʻetau kiʻi kātoanga ko eni ʻemau kalasi ko eni ʻo Pētani. Naʻa ku feinga pē ke u hokohoko. Ko u haʻu. Ko u haʻu tuʻu ʻo fai ʻeku ngāue pē, kofu ʻeku ʻulu mo e meʻa. Naʻa ku ʻalu pē ʻeku ʻulu ʻo nau pehē mai, ʻEiki, ko pē atu, ko lamo pē mana ʻo nau toe lue mai kiate au. ʻOku ke ʻilo, ʻoku ʻikai ke u kātaki ko ha pē. ʻE meʻa ko ha pē ia. ʻE ʻalu, ʻalu fai kava, ka hao ko, ka hao mau mai ko ha. Pea ʻosi e tokanga. Ka meʻa, he ko e meʻa naʻe fakaivia pehē ai. Ko tele meʻa kai, ko ngaahi meʻa ko se 30. Pea fai ʻeku dialysis, tuku kau lele kai kai. Lele ko pē mo ʻai ke ʻosi kau foki mai. ʻOsi pē ko ia ko hao ke ʻalu, lama. Pea ma ʻoku ki ui ʻa, kau fononga mai ki heni. ʻO pehē, ko e ʻEiki, ko e ngaahi meʻa faingataʻa ki he ʻEiki. ʻO pehē ke, ko e fakamoʻui au ʻe Sihova. Ka te u tokanga ko e ngaahi meʻa, te u tuʻu pē au. Neongo ʻeku masiva, ʻe hanga pē he ʻEiki ʻo tokoniʻi ʻeku moʻui. ʻE lava meʻa kotoa pē. Siasi, ko e moʻoni ia naʻe tuʻu pē ʻa e moʻui ʻi he mate. Naʻe sio pē ki faʻitoka. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe te toe aʻusia ha. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻene toe foaki mai. Toe foaki mai kiate au. Faingamālie ko e moʻui. Ke toe tuʻu, ke toe ofi ange, ke fai ʻene ngāue ʻi he moʻoni mo e totonu. Hono moʻoni ia ko e taimi ʻoku tau fakakata ai, ʻoku tau fakakata pē he ʻEiki. Ko e taimi ʻoku tau tō ai falelotu, tau fakamātoato. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi, ʻoku kei ʻOtua, kei ʻApa. Tokanga ki ai ʻaki pea ko ʻIsileli, ʻai pē mo toe kiʻi ofiofi ange. Ko ia ai siasi, ʻoku ou ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa, tau kau fakataha he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga pē tau ʻilo ko e ʻEiki pē ʻoku ne kei kau ʻetau meʻa kotoa. ʻOfa atu lotu, ʻofa atu Tēvita Palu, Leheka Mausa. Taimi lahi pē ʻoku ou mamata ai ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻOku anga manatu mai pē ai moʻui, ʻe siʻi tokoua ko eni ko Siamane Palu. Heʻetau lotu maʻu pē ʻi Sāpate, kaungā ngāue, kaungā ko eni. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ou fanongo ai ʻoku neke, ʻoku lele maʻu pē manatu ko Siamane. Ko e ʻEiki ko eni ʻoku ngāue naʻe teʻeki e siasi, naʻe hoko e fai, ko e lautoto Sāpate. Pea pehē pē ʻetau ngāue ko e tuʻu ʻo tau taha pē he ʻEiki. ʻIkai ke tau toe lau ʻetau toʻu kehe ai. Tautolu ko e fanga tokoua, fanga tuongaʻane kitautolu ʻi he siasi. Pea te tau nofo ʻo fakaʻamu. Tuʻa ʻofa atu, lele. Fakamālō māʻolunga ʻa e moto. ʻA e tasi tali ʻe Tauka mo Ratu, ʻe Kalesie, ʻo Matani. ʻE ua tangata ko ʻeni, nima, ʻuʻia na mini, ʻo ta ko e tangata na ko ē. Mālō ʻaupito, meʻa naʻe fai ʻeni, tau naʻe fai tau ai. Ko e meʻa ʻi hoʻo ke tala mai ke ka ke tangata ke taitai mai ē. Ui, ko e taimi tala ʻe ke ʻo. Pea ko ia, ke fakamālō ki he lea, ko e fakamālō pē kia moutolu tasi. ʻA e tali ia, tali ʻa e fai. Ke fakalau ko e se kota. Ko e tala ki ko e meʻa ke kata, ē. Ka ko kita foki ko kita ko e kau ke fai ko e tala ke kata, ē. Ka ke, ia ko e tala ke tala. Ko e meʻa ia fakamālō mo fakafetaʻi, fakamālō. ʻI he fakakakato, tau fai e meʻa ko ia. Hono ngaahi houalotu fakafetaʻi, lava ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau fakafetaʻi, ʻe ʻofa ʻe fai, ʻe fai. Ko e fakatalanoa, ʻe talanoa lōloa ia. Ia, ke tau pehē, ke nau pehē, ʻe pehē mai ko ē. ʻAi mo ke ʻitai, he ʻoku ʻikai ke ke ngāue. Tō lea atu ta, hoa. Faingataʻa ke toʻo ʻa e ʻio. Ka ʻai hoku ʻikai. Pau ke ʻai hoku ʻikai he. Ko e toe ʻaka maka ʻio. Ko e ʻai pē hoku ʻio. Ke hopo ai ko e ʻio ko e fai. Ka mau ko e ʻio ngai. Te ua pē tō ʻio. Ka mau ke ʻikai. Ka te tala pē, tala pē, fatongia meʻa, ʻikai ia. Ua ko. Pau e, ko mau e, ko. Hangē ko e, ko e, ala tu ia. Ko e solo e ka tau tō. ʻA e ʻofa ʻo e ʻOtua ʻoku fai ko maʻatautolu, ē. ʻOku pehē ʻe Paula kiate kitautolu. Ke tau ka tau au, ke tau toe misinale. Ko ʻetau kotonga, ka tau ke moʻoni. Ko ʻetau fetakai pē mo e misinale. ʻOsi e toto. ʻOku ke tau fā. ʻOku ke tau ʻilo ki heni. Tupu hake ʻetau fānau, tau mai. Pea te nau toe muiaki ʻa e fononga ʻoku tau fai. He ʻikai pē toe ʻosi ʻa e misinale, ko e kau ʻa e paʻanga mahuʻinga ʻi he ʻū siasi kotoa. ʻOku ua pē ko e meʻa ia lotu, ko e lotu mo e paʻanga. Ngolo ka ʻikai ha paʻanga, mate. Ka tau e ko e hā. Ko e fakamālō, ko e fakamālō, fakamālō, ko e ka. Mālō. Ko e fakamālō te nai kū, ko e kalasi ko e, pa, ua. Kalasi ko e lea se ua tā. Ko e kau kalasi ko e lea pa, ko e pōkito. Ka ko e pōkito, e kau ki ka pūloto, ē. Si. Ko e kau ki ka, ko e ka, ke hoa ma, hoa. Ke ʻo fefine ʻo Tupango. Tau ki he kotoa. Ngaahi tāpuaki, tau lava kotoa ai. Ko e lea ia, ko e lea ko e taʻi, ko e lea fakamālō pē ia. Ia e, tua ko tuta pē fakamālō. Ka te he fakamālō, ko e. Mālō pē ko ia, tutu ke tau kahau, meʻa tatau ai te tau fai. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻEiki. Mālō ko ʻene ʻofa mo ʻene tauhi kiate kitautolu, tau toe aʻusia mai ʻa e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fiefia e finemotuʻa ko eni. Tapu pea mo e faifekau. Tapu ki he setuata mo e fāmili. Ngalo, pea pehē kia Lātū. Fakatapu atu foki ki he faifekau mei Tonga, pea pehē kia Pulotu, fakalahi atu kiate kimoutolu. Ko e fiefia ka ko e fiefia, kae lava e ngāue naʻa tau situʻa mei ai. He ʻikai te u toe lave ki ha meʻa. Ko e maʻu māfana e ua ko eni. He ʻikai ke tau toe lave maʻu, ko ʻetau lau fakafetaʻi pē mo e ʻofa ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, ʻo foaki mai ʻa e moʻui lelei ko eni. Pea mo e ngaahi ngāue ke tau ō ʻo fakahoko ke maʻu ai e paʻanga ke fakahoko ʻaki ʻetau misinale. Pea ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou ʻofa atu foki kia Suiti, mālō siʻene tokoni kiate au he misinale. Te sio hola tino ko hai ʻa Suiti. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu tino he tokoni lahi. ʻO lava e ngāue ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoua ʻe toe tuku. ʻO hangē ko e himi naʻa ke fili he Sāpate kuo ʻosi. Ko e manoko mo tino lolotonga pē ʻoku ke ʻoku ʻai ki talamai ʻe ia. ʻOua, ʻoua toe tuku. Hanga pē ki muʻa, manatu e himi ko ē naʻa ku fili. Ka ʻalu hifo ʻo pē. Pea ko ia ai, ko e hangē pē kiate au. Tokoni lahi ʻaupito pē ʻa Suiti kiate au he anga ʻi. Ko e nonga ko eni loto ko. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Teu ngāue mo ʻetau teu misinale he taʻu foʻou. Fakatauange ke ne ʻomai maʻu pē kiate kitautolu ha moʻui lelei, mo e ngaahi ngāue mo e faingamālie kotoa pē, ke fakahoko ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō, mālō. Mālō, Pulotu. Naʻa ku ke ʻOtua ke ʻafio ʻi he Tonga. Naʻa ku fānau, makapuna ue. Tapu ki he faifekau. ʻE fakatapu atu ki he faifekau mei Tonga. Tapu ki he mataʻi ʻEkuata. Mai ko e ʻEkuata. Fakatapu ki he ʻApihala. ʻE ki he ko e ʻEkuata. Ma ʻUne, ʻe ki he Lātū. Mai au mai, ko e ngaahi faʻē kotoa pē. Fiefia pē ia ko e fuʻu pē ʻo fai pē ʻa e talamonū ko e fiefia, ʻuhinga ko e kātoanga, tuku moʻui naʻa tau fai ʻi he uike kuo hili. Kau fakataha pē mo e lea ʻEkuata, ʻeku fiefia, ʻuhinga pē ko e lava meʻa naʻa tau fai ʻi he uike kuo hili. Taʻu eni ʻe 10 ʻeku kau mai ʻi he potu ngoue ko eni. Manatu pē ki he taʻu naʻe lele mai ai. Ufi ai e potu ngoue ko eni naʻe fai ai e taʻu 50 ʻa e siasi. Pea naʻe fai pē ia he. Pea u nofo ai pea u fifili ki he ngaahi tuku moʻui mo e ngaahi kātoanga naʻe fai mai ai hono leleakiʻi mei he taʻu naʻa ku hū mai ai ʻi he potu ngoue ko eni. Mālō. Taʻahine faifekau ʻa e sētuata. Taʻu eni ia ʻoku kehe ia. Ko hono kehe, naʻe malangaʻi heni e kātoanga. Malangaʻi heni e taʻu 60 ʻo e siasi. Pea toe malangaʻi pē heni, pea tau hoko pē ki he kelekele ʻo e siasi ʻo tau kātoa. Mālō. ʻUhinga ko e fakahisitōlia ia ʻa e sētuata. ʻA e tō fatongia ʻoku ke uesia mai. ʻI he fua fatongia ʻoku ke fai. ʻOku ou fakamālō kiate koe. Fakamālō atu ki he kau fefine. Pea ʻoku ʻange pē faifekau, ko e lele mai ko ē mei Tonga. ʻOku ou ʻilo, ko Vainī ʻa e kolo lōloa taha ʻi Vainī. Pea naʻa ku nofo pē au ia mo e sētuata mālōlō. ʻOku ou sio pea u vakai ʻa e meʻa ko eni. Ko e sētuata pē, ko hono tokoni, ko Tino, ko e toko fā. Faifekau, maʻa e hoa. Ka ko ena ʻoku ou ʻi heni he ʻaho kātoa. Ko e toko fā ko ē. Naʻe hangē pē ʻenau ngaahi meʻatokoni, hangē pē ia ko Vainī. Neongo ʻenau tokosiʻi. Kau ai mo e kau fōfongaʻi faʻē kotoa pē ko ē. Ko e talamonū atu kiate kimoutolu. ʻA e loto lahi, mo e feinga tokoni, fiefia ai e kau pāpālangi, fiefia ai e kau ʻaʻahi, mo kitautolu eni, ʻa e siasi ʻo loto. Pea tau ange pē, ange pē, ia e fuka ʻoku tau fai. Tau aʻusia ʻa e taʻu foʻou mo hono ngaahi kātoa. Pea tau ange pē ki he ʻOtua, toka monū mo tāpuaki, fonongaʻanga ʻoku tau. ʻOku fai faifekau, maʻa e hoa, mo e fonongaʻia mai mei Tonga. Pehē foki ki he ʻofefine ʻo Ikuvalu, ʻoku fai kiate koe, taʻu lahi, ʻo nofo pē ʻi Tonga, fakafiefia, ʻo lava mai ʻo kau mo e tamai mo e faʻē ʻe tau. ʻInasi fiefia pē ʻi he kātoanga ʻo e moʻui ʻo e taʻu. ʻOku fai faifekau, ʻoku fai kiate kimoutolu, fai ʻa e fiefia ʻi he tuʻa. Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Pē ke hūfanga atu ki he ngaahi fakatapu. Kātaki mo ke fakameʻa māfana, fakafetaʻi he fakakoloa. Ko e ʻaho ni ko ʻetau kole fakafetaʻi, fakamālō, ʻi heʻetau ikuna ʻa e fatongia ko ʻetau situʻa pē. Tau kaungā kau fakataha mo kimoutolu, fakamālō faifekau ʻi he lotu, mālō lelei, ʻoku ʻi ai kimautolu kātoa, ngaahi faʻē, pea pehē ki he ngaahi tamai. Tuku pē ke fakafofonga meʻa ʻa e fakamālō lahi ki he ngaahi faʻē kātoa, ngaahi faʻē kātoa. ʻI he ʻItaliano, pea mo e 21. Kapau naʻe ʻikai ke tau vaevaeʻaki mo tau mata, ʻikai ke malava tautolu ia ke kau mai. Pea ʻoku ou fiefia foki koeʻuhi ko e fakamālō ʻa Uineti, ko e fakataukei, tau mai ā, naʻe ʻi ai, ka ʻi ai lava ke fakamatala, ʻe naʻe ʻuhinga ʻe hā, ka koeʻuhi ko e ngaahi fakataukei naʻe fai mai ʻe Uineti, pea mo e lotu naʻa ku fai, ʻo kau mai e ʻEiki, mo e lava, tau mai tautolu, ko e fakamālō. Tau hangē pē ko e lau, ko e pale foki ʻo e ngāue lelei, ko e toe ngāue lahi ʻoku hanga mai mei ai. Pea ko e faʻē, ngaahi fāmili, ko e nau fanongo pē ai maʻa ʻEiki Manupuna, naʻa ne tala mai, ʻoku ʻi ai e ngāue lahi ʻoku hanga mai mei muʻa, pea ʻoku ou tuku atu pē ke mou lotu, mou lotu ki ai. Ko ʻene pehē ko ʻetau fiefia, ko e ngāue ko ē kuo tau ikunaʻi, pea ko ia pē mo e ngāue ʻoku hanga mai, pea toki ʻosi e taʻu. Ko ia ko e fakamālō, pea mo e tonu kotoa, pea mo e kole atu ke mou lotu, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa. Ko ia pē, fakamālō. Kole ke u fai fakatapu, tapu mo e ʻOkita tapu ʻo e ʻOtua. Fai ʻetau fakalāngilangi, ko ʻetau fakafetaʻi. ʻOku ou fakatapu atu ki he faifekau, Sikuaki, tangataʻeiki, toketā mālōlō, kau fineʻeiki, ʻa lotu mo tino, mo e kau tangataʻeiki, mo e tau fānau ko. ʻOku ou fua kole fakamolemole pē he tokoi ki he kātoanga naʻe fai he kuonga kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻemau ʻi heni. Naʻe ʻomai ko e fai kiʻi foutua ʻi Tonga. Pea tala mai ʻi Tonga ʻoku ou fiemaʻu ke u tala sisi. Ka ko ʻemau toutou ʻaʻahi ki he toketā ʻi Sōleki. Kuo mahino eni ia he ʻaneafi pē, pea ma foki mai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tala sisi. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ʻiate au mo hoa mo e fānau. Ko ena ko e taʻeveiveiua ʻemau tui, ko ʻemau falala ki he ʻOtua. Ko e tau. Mahino mai ʻoku ʻi ai pē kiʻi fatongia pe ko e hā e meʻa ʻoku ou lave. Teʻeki ke aʻu mai ʻuta ia kiate au, mahalo ʻoku lahi e meʻa ʻoku fakalelei. Ke ʻomai e faingamālie ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kuo ʻoatu ki he faifekau maʻa e siasi. Naʻa ku sio pē ʻo tulaivi, ka u fakaʻamu naʻa ʻi heni ke u kau he fiefia, ko e meʻa fakalāngilangi hotau ʻOtua. Ko ʻemau ō mai foki ʻo mau Siaʻatoutai, pea ko e taimi pē eni ʻo e misinale. Ka kapau moutolu ko ē ʻoku mou maheni Siaʻatoutai, ʻoku hangē ha fuʻu feʻauhi ʻOlimipiki ia, e feʻauhi ko ē ia ē. Pea u fanongo atu au ʻoku ʻi ai e lea ʻoku nau ngāueʻaki ko e ngingi. Pea u ʻeke pe ko e hā e ngingi, tā ko e ʻuhinga ia ki he feʻauʻauhi ko eni ʻo e tauʻaki ai. Ko e ʻaho e ngingi ia, ko e ʻaho fepaki faingataʻa. Pea pehē ʻa e Laumālie ia ʻoku mau ʻi ai ʻi ʻEfesō. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ko ha faingataʻa. Ko e te sio ki he anga e nofo ko e fakaʻofa. Ka ko e fai ko e misinale mo Laumanu. Ko e naʻe faifekau ko e ʻeke atu ki he fānau, ko e houa lalahi naʻa nau nofo pē ʻi Siaʻatoutai. Ko e ʻeke atu pe naʻe fiha e ngingi ko ē pō Falaite, tala mai ko e 40 taha. Ko e kiʻi tamasiʻi pē ia ʻe taha. Ko ʻene misinale. Pea ʻoku ou tui au ko tautolu ko eni Tonga ʻoku tau maheni pē tautolu, tautefito ko hotau siasi. ʻA e meʻa ko eni ko e tuʻu moʻui. Ko e moʻui ia ko e kātoa. ʻIkai toe ha meʻa ʻe tuku. Ka ko e meʻa pango pē ke mau kau mai, ka mau siʻi kau pē he ngingi ʻoku fai. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga pē ko fē pē ha tafaʻaki ke ngingi mei ai. Ngingi pē ke ʻauha, ngingi pē ke ʻauha. Ko ia ai ʻoku ou ʻilo fakapapau pē ʻetau tōʻonga ko eni heni, ko e ʻisi lahi kimoutolu ka ko eni ko ē heni, heʻikai ke fuoloa ia, ʻikai ko e. So mai ko sio mai ki he foha ka ko e foki pē ki ʻEfesō. Ka ʻoku ʻi ai ʻemau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Silvia, mālō Sea, fakafetaʻi ai ʻa hoʻo kātoanga, ʻuhinga e koloa fue. Ka kimuʻa ke mai mai muʻa ke fai pē ki tau loto ko eni, ko tau pē ia, ki tau atu ka muʻa, ʻo ke sino ko eni. Ko e tuʻo tolu eni, ʻe mafeinga mo e fekau, ko hono maluʻi ʻa e fefine ki haʻa. Ko e taʻu eni 34 ʻe mo Luamanu. Haʻu Nuʻusila feinga. Ko e tuʻo tolu eni ko ʻene haʻu, feinga ke haʻu. Kātoa ko eni Sweet 16 ʻo Mamoto. Haʻu ʻo tō mai ki Fisi. Kuo ʻosi kātoa ngaahi tō mui, ko e tala. Ko e tala pē sene pē ange, ia, ʻio ko e mau. ʻE mālie, ko e lava e tō, feinga atu ke maʻu ʻenau lea. ʻOsi fai e Kalesita toe maluʻi. ʻOsi lava e ne, ʻa e tohi mei he toketā. ʻE toketā tala sio fakamoʻoni e toketā. ʻE faitaaʻi pē ia, ʻo maʻu ʻa e lelei pē ki he. Ko hono ʻuhinga hano tali, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Naʻa muʻa pē ʻa e fonua ni, toki haʻu ʻa ʻUne, mo Maʻimoa, pea mo ʻAisea. Naʻa mo e taʻu 5 Maʻimoa, taʻu ua mo e konga ʻa ʻAisea. 8:8. Pea meʻa ki he ʻaho ni, ko e feʻiloaki mo e fakataʻi. Nofo maʻu ʻi he lao. ʻOku mahalo ʻoku tau ʻa e fekita, ʻa mai moa mo e taʻu eni 34. Ko e lotu pīsope ko ena. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he siasi, ʻoku ou kaveinga mo lave mai ki hoku ʻōfisi eni. ʻOku ou fakafetaʻi atu ki he ʻEiki. Mālō. Naʻe finemotuʻa ʻiu papala ko e fale fakatōkilalo. Ko ma fale lotu. Hono pō ne fai kātoa. Fakavela lotu. Pea teʻeki ai ko e foʻi kuku lea, tuku ke viki, tuku ke sala. Ko e taimi ko ē ʻoku hiki ko ē ʻene, ko hono ngutu mo hono ihu ke lea mai ʻo mamata. Ī, tuku ke sala. Hiki ʻi vā atu fale lotu. Ko e ʻaho ni ia. Fakafetaʻi. Tau heni, ke tau viki, ʻaho, masani. Ko e ʻaho. Fakafetaʻi. Ko e foʻi paloveape faka-Sipenisi, pea fakalea. Show your manner, speak your mind. Show your manner, speak your mind. Ko e foʻi proverb ko eni, faʻo loto kātoa ai, kātoa ai. Ko e folofola ko ena ʻa e lava faifekau. Faʻo ai, mou feʻofoʻofani. Pea mo hono kosipeli, mou feʻofoʻofani. Kātoa ʻa e folofola ʻa e ʻaho ni, faʻo loto ko e paloveape. Show your manner, speak your mind. Fakaʻaliʻali maʻu pē hotau ʻulungaanga, pea lea hotau ʻulungaanga. Pea mo ʻena tahu ai lau tohi ʻi Tonga, ʻi Tonga. ʻI he veesi lau loto ʻena, fai ʻo patatu ʻo mea. Tuku, sio, fanongo. Mo meʻa ka nau mo maʻu. Tuku, sio, fanongo. Taki kolo. Taki kolo sai. Ko e taimi ni mālō ia. Kapau ʻe ke muimui meʻa ʻoku lea atu ai. ʻE mai ka mai. ʻA pea ko kotoa pē kuo nau moto. Fale ake. ʻOsi ʻo ako ka ʻoku fehuʻi ki he kolisi faiako. ʻO ako, ke ke ako, ke ke faiako. Ka ko e moto, ʻa e kolisi faiako. Ko e koko, ke sio atu. Ko e moto. Ka pē te fakalea pē, ka ko e fakasiosio ʻo tonu. Te ngaahi ako ʻi ko ē ke poto, he sio atu ki he tamaiki ako. Ko e tama tonu ʻo sio atu ki he tama ako. Ka tonu ʻe sio. Fakafetaʻi ia kātoa ʻo tau. Feinga ke tau poto he sio ki he kakai. Ko e ngaahi fononga. Kae poto leva kakai. Sio. Pea tuʻunga ʻe hā? Tuku, sio, fanongo. Ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Setuata. ʻOku kei mālie pē ʻa e meʻa. ʻA e foaki ko ē ke ʻosiʻosingamālie. Kapau ʻe ʻikai ke tau maha, ʻe ʻikai ke tau poto. Tuku fakaʻalu ʻetau fau. Tau ko e meʻa mito he meʻa haoni. Hā meʻa, ʻai he ʻosiʻosingamālie. ʻA pea ko e tonu mai. Mālie ko ia ʻa Setuata. ʻIko ʻa e tau kātoa misinale. Mālō kātoa misinale. Ko e mālō ē. ʻAho ni, te ke fonu pē koe he kuo ke maha. ʻAho pē te ke maha, ʻaho ko. Moʻoni meʻa ʻoku feinga se. Ko e fakamālō lahi atu. Meʻa ko e ko e. Ko e fakamālō lahi atu. Ko e kau ni ko la. Pa. Ke wa. Mālō, fakafetaʻi. ʻA e tali lotu. Ko e hā e meʻa ʻi māmani. Ko e maki fekau e lotu ko e. Ko e. Ko e foki ko e ʻā na mo e poʻuli, ko e tolu, ko e fā, ko e ʻOtua Māfimafi. ʻO vale, ko e ʻOtua. ʻOtua nui mai ko ā. Tama, mo tō tāpili. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua. Mea ko e, ʻEiki fakafetaʻi au. Fai laumālie mo koe. Ka toki mahino ʻe he ʻOtua. Ka meʻa ko tonu te. Ka meʻa meʻa fai kata, ka fononga. Kui vaka pē ʻEiki. Ko e ʻOtua ka. Kapau te ke tui ke fai vesi lau loto. ʻOua te ke hohaʻa. ʻA meʻa te ke tala mo ia. Kui vaka pē. Fakafetaʻi kātoa. Kui vaka pē. ʻE pulotu, tau fakafetaʻi. Ko e lotu ena. Hoko hoku taʻu 80 he taʻu kuo ʻosi ʻo toko. Ko e masiva fakaʻosi falemahaki mo ua. Ko e hoko pē falemahaki, he dialysis, uike ʻe pē falemahaki. Mo te pē falemahaki. Mālō pē moʻui. Pea maʻu ko e tano ko eni, te tuʻu atu pē nai. Inu leva. Pea mei ʻOkatopa he taʻu kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tui mate ʻo mare mā. Ko e tui ʻaupito ke mo ngā fakafoʻou mei he. Ko e mai lemani, lemani pongipongi, lemani hoʻatā, lemani. Tala ko e mo hiko ko e. Lotu pongipongi, lotu hoʻatā, lotu ko e. Hanga he lemani, toʻo meʻa kotoa ʻo e kau. Inu ke moʻoni. Pea ko e moʻoni ke mai ko e talo e meʻa kuo ʻosi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Tui mate ʻo mare mā. ʻE lava taʻu ʻe taha. ʻE mai inu lemani ʻe taha. Ko e kona te asi mo inu lemani. Ko e meʻa mahe ʻOtua. ʻE ui naʻa talanoa totonu mo e faifekau ko eni. Meʻa ʻalu ko e faifekau. Naʻe puke mo e mate. Pea te u tala atu meʻa moʻoni ko eni, mate mo kua. Mo taha ni ko e mate. Ko e pē mate ʻo taha. Naʻa kapakapu ha Tonga ʻo pē. Ko e pēseti pē ʻe 6. ʻAlu hifo 5, 4, 3, 2, 1. Ko e mate ʻe ke ʻalu. Taʻanga ʻe ʻo ko. ʻO ʻai fakapapau. Pea leva pana. ʻOku ʻalu ʻa Sīsū ē, he ko Sīsū ʻoku ke tala ai. Pea ke maʻu mai ki atu. Ka kamata e inu lemani, talanoa mo e faifekau ko eni, Facebook. Ko ʻene moʻui he lemani. Haʻu ki he ʻaho ni, hiki mate ʻoku lemani. Mo inu lemani, meʻa mahe ʻOtua. ʻO kole, mo inu lemani. Ko ia ē, fakamālō lahi atu kātoa ni kare. Fakamālō lahi atu ke. Mo tō pē, ko tō pē ne aha mo ʻaonga. Uike ko eni ko tō pē. Fakafetaʻi ʻaupito. ʻOku ke kau uike ke lele mai. Naʻa tau mai taha ua ne. ʻAlu fakamālō me kau ʻo tō ni fai uike ne kau. ʻAlu ʻave ki meʻa taha. Ka tuku ʻene tō ē, ʻo tau ē, te meʻa ua. Te fā meʻa ke ʻave, ke tuku mai siasi. Ka ko fā he ma meʻa ē tuku. Ka ko kole ē. Ko e vāsua, ko e tuku pisi ko ako ko e. Ka ko kole ē, ka meʻa ke mo toku hia, ko ke ki tō ki meʻa na tō, ke tuku ʻo na tō tuku meʻa. Ko e fuʻu meʻakai meʻa. Ka naʻa meʻa au ke vai tuku fakavavau. Ko e lava meʻa ʻoku fakavavau. Ko e lava meʻa faifekau ʻo lava e siasi. Ka ko e ne tai ke vai la me. Tā mo meʻa. Ia ke siasi. Ko e mālō ko e. Ko hono konga vai ni ʻoku ʻikai kai ko. Ka hono konga ni ua na kai ko ia. Ko ia ko e kiʻi meʻa fai, ko e mo hua te mana, pea mo hua te mo tuha. Ko e masi ko e vāsua ko e ngā kawai. Ko ia ko e ngā, lea ko e mālō lahi atu ko e. Ko e kau, ko e kiʻi palu, ko e mālō lahi atu. Mālō lotu. Lotu, mālō lotu. Mau fifi, tau fe lotu atu. Pea mo e tau kau fe lotu. Ko ia ko e fakakātoa ʻo mai ke tokoni setuata. ʻO se me ke tokoni setuata, ʻo taimi mani foʻi lole. Ka ko mo tomi no kia e tau. Tau he ma pe ke tau lole lole. Ka pe e tau lole lole ma pe. Tau fehuʻi pē ko e meʻa ifo, fehuʻi ʻaki he lotu. Lolo fakakātoa. Ko e fakaʻamu ko e lea ko ena fai e seki ʻo Tino. Ko e ʻuhinga ia ke peipi. Fakafetaʻi kuo lava ʻa e malanga pea pehē ki heʻetau kiʻi kōlosi misinale, fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, fakamālō kiate kinautolu naʻe faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he lea fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. ʻIa, ʻoku pehē ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻi he fakaikuna, mo e fatongia, mo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku pehē ke meʻa atu ke tau hiva tuku, ke u lau atu pē veesi ʻuluaki, ke u hiva mai pē veesi fakaʻosi, kole atu ki he tangataʻeiki faifekau ke ne hū mai kitautolu, tautolu fakaʻosi. 497 ʻo e himi, ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu he mamaʻo. Puleʻanga kafakafa fau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, ʻe haoʻia ʻene ngaahi tau. Veesi fakaʻosi. Kae ʻaonga ʻenau feinga, ko e fai tōmui pē. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi talitonu. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie. ʻE ʻikai lava ʻene keli. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite. Malanaka, kuo hoko mai ʻa e hao. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu he mamaʻo, ko e puleʻanga kafakafa fau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, pea haoʻia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu, ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite. Malanaka, ʻA e ʻAfiona, Tuʻi ʻo taimi, taimi. ʻA e ʻAfiona, ko e taha ʻOtua. ʻIkai ha taha tatau, ʻikai ha taha ke kaku. ʻOtua pē ko ē naʻe tau ki ai ʻemau fakaʻui mo. ʻA e ʻAfiona ʻoku mau ʻahiʻahi, ʻemau tau ki ai. Pea pehē pē toʻutangata, toʻutangata. Ko e efiafi ni ko e fai pē fakafetaʻi. Ko e tala pē ʻa e mālō ʻo e ʻAfiona. Hono taʻinga ʻemau fakafetaʻi. ʻEmau fakamoʻoni atu ko e tala pē ʻi he lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Kau pē ʻa e Saame, hono ʻikai lelei, hono ʻikai tuku ʻemau fakamālō. ʻE pau mātaʻia ia ʻi he ʻaho kotoa ʻemau moʻui. Lelei pea tolonga ʻo taʻengata ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻo mau koloa folofola. ʻO fai ʻo mau fai hino takoa. Ko e tema te mau tō, ko ia pē te mau utu. Ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻo e kātoanga pōlotu ʻo e efiafi ni. Pea ko e tema naʻe tō ʻe he toʻutangata kimuʻa ʻiate kimautolu, mau utu pē ia ko e ngaahi pulapula lelei. Fai ai ʻa e faingamālie ʻo e tauhi lotu ʻoku mau fai. Mau ʻi he kelekele mo e falelotu. Fai ai e fakamalumalu mo e ʻumaʻā ki ai. Mo mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. ʻIa, ko e fakamālō ia ʻo e ʻaho ni, fai ʻo mau fakamanatu ʻa e mahuʻinga ke mau ʻiloʻi ko e koloa ʻoku mau tauhi he māmani ko eni, ʻoku ʻikai pē hono ngataʻanga. kimautolu, ko e hā e kiʻi lelei, ʻo ngata pē ʻi he maama ko ē. Lelei ʻoku taʻengata ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. ʻO lelei ia naʻe ʻinasi ai e masiva ko ē naʻe lī atu. ʻIo. Matapā ʻo e koloaʻia. ʻIo, naʻa ne ʻunoʻuno pē ki he koloa lelei, ngangana mei he tēpile ʻo e tamai ko ē. ʻIo. Talamai naʻa ne aʻusia. ʻIo. Naʻa ne longo pē, ʻo ne maʻu pē ʻa e mamahi. ʻIo. ʻI he ʻilo mo e taʻe veiveiua. ʻIo. ʻO e lelei maʻu ʻo e taʻengata. ʻIo. ʻI he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Fakafetaʻi ʻo mau fakakoloa mo e malanga ʻo e ʻaho ni. ʻIo. Fakamanatu kiate kimautolu, ko e hā e tenga te mau tō he ʻaho ni. ʻIo. Ko ia pē ia te mau tō. ʻIo. Mau fakafetaʻi ai, fai ai e fefakaponiaki ʻi he pōlotu ʻo e ʻaho ni. ʻA e teu ʻa e ʻAfiona kuo holo atu. Moʻoni. Ka moʻoni ki ai e setuata ka maʻa e setuata mālōlō. ʻIkai te mau masiva ko e mau tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ko e mau fononga ʻi he teleʻa kuo ʻave ai e mate. ʻOku ʻi ai e ʻAfiona ke fai ʻemau hākeakiʻi. Moʻoni. ʻEiki, mau hanga ki hoʻo ʻAfio ko e fakafetaʻi ia mo e fakamālō. Fai ʻe he kau tangataʻeiki, kau masiva, kau fefine. ʻIo. Fai ʻe he kau pataha ko e lotu pē ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mau tautapa ho meesi mo e ʻaloʻofa. Mālō. Ko ia ʻi he faifekau, kae ʻumaʻā e tau ko ʻene fuesia mai e ngaahi tau lahi. Mālō. Ko ia pea fakafonu tāpuaki. Kae ʻumaʻā kae ʻumaʻā hono fai. ʻIo. Setuata kae ʻumaʻā hono tokoni, kae ʻumaʻā e kaungāngāue. Kae ʻumaʻā e fāmili, ʻemau fānau ʻikai ngalo ʻEiki. Mālō. Faingataʻa. ʻIo. Ka mau tekaki mo mau falala, ko koe homau ʻEiki. Mālō. Mau fānau. Tāpuaki, tāpuaki, mau fakakoloa. Fakakakato ai ʻa e kātoanga kuo mau kamata. ʻIo. Tau feohi mo e ʻAfio lolotonga ʻi he fale ʻi he taʻengata. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Pea ko e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua, pea Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ia pea mo e siasi, ʻo na ʻi he fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.